Teungku Chik Itiro geutak kafé, geutak bak leubue, maté kafé Teungku ngon doa. Teungku Chik Tanoh Abée geusambot bom bak Belanda, geubaca doa. Teungku Chik Tanoh Abée nyang beuteupat kiblat Meuseujid Raya Baiturrahman, Teungku Chik Tanoh Abée. Nyan salah sidroe ulama karismatik jinoe, keunan agama-agama ulama meureutôh droe. Salah sidroe ulama di Aceh nyang han mat foto Teungku Chik Tanoh Abée. Watée foto hangoh foto Teungku. Cai foto pak hangoh foto. Nyan salah sidroe ulama di Aceh nyang han jeuet direkam jejak foto Teungku Chik di Tanoh Abée. Nyan han jeuet Teungku. Nyan salah saboh Teungku Chik Tanoh Abée keulebihan gobnyan nyang meuteupat kiblat Meuseujid Raya Baiturrahman masa Belanda. Ka goe hék teupat-teupat kiblat na meuho. Geukheun lé Teungku Chik Tanoh Abée. Hana peue keunoe neungieng. Gaki blah wie Teungku Chik Tanoh Abée bak pucak Meuseujid Raya Baiturrahman, gaki blah uneun bak Ka'bah Baitullah, deuh bak mata ureuëng. Nyan keulebihan keuramat ureuëng Aceh. Wah, hebat-hebat that ulama-ulama Aceh awai. Nyang keudua, nyang seuet, nyang peulen tutong Ka'bah Baitullah, tutong Ka'bah, mantong Raja Su'ud. Ka'bah tutong gaya geuseuet keunan bak bana balée, noh dinoe jih neujak u Tanoh Abée. Na balée saboh, na balée kayée. Na geucok Abu Chik Tanoh Abée, geucok nima, geutron di na bikun na kulam yuk geucok, ya geuseuet, geuseuet, geuseuet. Geutanyong lé murit, "Abu Chik, peue neuseuet Abu Chik, ha?" "Hana, Ka'bah ka tutong nyan." Ikheun lé murit ka pungo. Nyan Teungku Chik ka pungo. Nyan ka mulai pungo Teungku Chik Tanoh Abée. Peue geupeugah nyan, hai, peue neuseuet? Kuseuet Ka'bah ka tutong. Geucok tima, geutron lam kulam lagée nyan, geuseuet Ka'bah, geuseuet, geuseuet, geuseuet. Ubena ureuëng beuet bak Abu Teungku Chik Tanoh Abée ka na reuncana ikat ngon taloe. Ka pungo Abu Chik, Teungku Chik, ka pungo, ka pungo, ka pungo. Mak pakon pungo, hai, ka nyang ka geuseuet Ka'bah tutong. Ubena ureuëng watée nyan di Aceh meugah Teungku Chik Tanoh Abée ka pungo, ka seuet Ka'bah tutong. Teumasok ureuëng di Tanoh Abée, peugah Teungku Chik Tanoh Abée pungo ka geuseuet Ka'bah. 3 minggu kemudian troh beurita dari Arab Saudi, dari Raja Arab, Raja Su'ud, bahwa Ka'bah Baitullah nyang memadamkan api di Ka'bah Baitullah salah sidroe ulama Aceh, Teungku Chik di Tanoh Abée. Barô teukeujot ubena ulama di Aceh tu. Ubena ulama di Aceh teukeujot bahwa Teungku nyang peulen ka apui bak ija Ka'bah Baitullah. Watée nyan hana ulama ban saboh donya, keucuali ulama Aceh. Soe ulama Aceh? Teungku Chik di Tanoh Abée. Nyan keulebihan nyan. Óh nyang geupeudeuh sakti lom, beudôh Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé. Beudôh Teungku Chik Tanoh Abée, itiek bom lé Belanda, sambot. Sambot Belanda geusambot boh lupieng. Alah kah Belanda nyak na, keupeue ka tiek bom keunoe, nyoe kucok kujok keu Makkah jih keuh. Nyan keulebihan ulama-ulama. Hebat that tanoh Aceh nyoe, mak ngon ayah berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana hadzal Qur'ana lihudan lil muttaqin. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan 'abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna minal amilin. Allahumma ij'alna minar rasyidin. Allahumma la tada' fina syaqiyyan wala mahruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fil ayatil ukhra, bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardi, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Umar, man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhan nasu, ittabi'ul ulama, fa innahu sirajud dunya wa masabihul akhirah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin dan hadirat, ureuëng syiek lôn, inong dan agam, pemuda dan pemudi di gampông Peuuek nyang sangat ulôn tuan muliakan. Bandum jeuneh pujoe geutanyoe puwoe ukeue Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nibak malam nyang sangat meutuwah nyoe, walaupun dalam keuadaan ujeuen mantong geubri rahmat dan nikmat keu geutanyoe banmandum. Nyang phon that mak ngon ayah, nikmat nyang paleng rayeuk geujok lé Allah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon dua boh nikmat nyan, geutanyoe seulamat udeb di donya dan seulamat geutanyoe tawoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka para ulama-ulama, sabe-sabe geutanyoe geuyue meudoa dalam seumbahyang. Yue meudoa óh lheueh seumbahyang. Peue geuyue meudoa sabe-sabe, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, neupeuudeb kamoe di dalam iman. "Wa amitna bil iman," dan ya Allah, neupeumaté kamoe di dalam iman. "Wahsyurna bil iman," dan ya Allah, neubangkét kamoe di dalam iman. "Wa adkhilnal jannata ma'al iman," dan ya Allah, neupeutamong kamoe di dalam iman. Neubangkét kamoe, neupeutamong kamoe, ya Allah, dalam syeuruga sapat-sapat ureuëng nyang meuiman. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, mak ngon ayah nyang beubahgia, nikmat iman dan nikmat Islam. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Aceh, alhamdulillah, deungon idin Allah, ureuëng Aceh 100% geutanyoe, yaitu udeb dalam agama nyang that mulia, yaitu agama Islam. Agama nyang paleng tinggi, yaitu agama Allah, yaitu agama Islam. Dan agama nyang geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe Indonesia, Aceh mantong meukumat ngon Indonesia, Indonesia nyoe mayoritas penduduk Indonesia inong dan agam, yaitu beragama Islam. Selain agama Islam, nanggroe Indonesia nyoe jeuet udeb di nanggroe nyoe agama Kristen, agama Hindu, agama Protestan, agama Konghucu, bermacam bentuk agama, ka leubeh 12 boh agama jeuet udeb di nanggroe Indonesia dan diakui oleh pemerintah Republik Indonesia. Nyang akui agama selain Islam nyang diakui oleh pemerintah ataupun oleh manusia ataupun oleh pemimpin. Tapi Allah nyang geuteurimong agama, nyang geuakui lé Allah agama, yaitu agama Allah, agama geutanyoe, agama Islam. Allah beufeureuman di dalam Al-Quran, "Wa may yabtaghi ghairal Islam dinan fala yuqbala minhu." Barangkasoe jipiléh agama nyang kon agama Allah, yaitu agama Islam, fala yuqbala minhu, maka sekali-kali han geuteurimong lé Allah, yaitu agama laén. Maka soe nyang peugah mantong agama Hindu, agama Kristen sama deungon ureuëng agama Islam, nyan ureuëng nyan kafé, murtad. Hana agama seulaén mulai Nabi Adam, Nabi 124 ribée droe Nabi, Rasul 313 droe Rasul, nyang wajéb geutanyoe turi 25 droe Rasul, ubé na Nabi dan Rasul nyang geuba agama, yaitu agama Allah, yaitu agama Islam. Alhamdulillah, mak ngon ayah, geutanyoe bandum, tanyoe udeb lam bumoe Aceh, lahé lam bumoe Aceh, bandum peunduduek Aceh, walaupun na sidroe dua, leubeh-leubeh lawét nyoe le ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka murtad, nyang ka teubiet dalam agama Allah, tapi agama nyang geuteurimong lé Allah yaitu agama Islam. Maka Islam nyoe na rukon Islam. Untuk ulôn tuan sampaikan. Nyang keudua, nikmat Allah nyang paleng rayeuk, geutanyoe mantong geubi panyang umu lé Allah. Daripada buleuen Maulid thon nyang ka lheueh 2020, ka itamong bak buleuen Maulid, bahkan ka itamong Maulid dua karab habéh, buleuen 11, malam nyoe malam tanggai 28 bak thon 2021. Mudah-mudahan nyang geubi umu lé Allah siat sapoe treuk di ateueh donya nyoe dan dang takeumbali keupada Allah, yaitu maté, mari geutanyoe tingkatkan keutakwaan keupada Allah supaya geutanyoe bahagia udeb di donya dan bahagia tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Di likot daripada nyan, seulaweuet beusaleuem saban sare geutanyoe peutroh keupada junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, deungon lahé Nabi u ateueh donya nyoe rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Kon manusia mantong jeuet keu rahmat deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena that batat kayèe batèe peuneujeuet Allah, baik asoe langèt asoe bumoe, deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeuet keu rahmat bandum. Maka kon geutanyoe mantong umat Islam, seulaén umat Islam jeuet keu rahmat cit deungon seubab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiban jeuet keu rahmat tanyoe na huköm, na syariat nyang geuatô di dalam Allah, dalam agama Allah, baik dalam Al-Quran, dalam hadis, ijma dan qiyas, bandum ka lheueh geuatô, yaitu oleh Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran. Ka oleh seubab nyan ureueng chik lôn, inong dan agam, beuleu-leu lah tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leubeh-leubeh malam Jumat, uroe Jumat. Soe mantong nyang tem seulaweuet keu lôn bak malam Jumat 100 goe ataupun 80 goe, geupeuamphon desya lé Allah mulai Jumat nyoe sampai Jumat nyang akan datang. Di likot pada nyan, seulaweuet dan saleuem kepada al-sahabat beliau sekalian yang telah membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka menegakkan kalimah tauhid la ilaha illallah di ateueh bumoe nyoe dalam rangka 23 thôn. Alhamdulillah, agama Allah Subhanahu wa Taala nyang pertama di Jazirah Arab jinoe ka troh ban saboh donya. Itu berkat perjuangan dan geubantu oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, di likot pada nyan, ha tuwoe cit doa restu pengampunan kepada seluruh para ulama, baik ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong udeb sidroe sapat teuk di ateueh bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Talakée doa bak Allah para ulama nyang ka leubeh awai kuwoe pada Allah geupeulikot donya. Talakée doa bak Allah beuteumpat keuh lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam syurga Jannatun Naim dan geupeujiôh lé Allah daripada azab kubu. Dan di likot pada nyan hana tuwoe cit kata-kata keutakziman wa ikraman daripada ulôn tuan nyang mulia, rakan ulôn tuan seupeurjuangan, gurée ulôn tuan Abu Usman Muda, nyang na sibagai ureueng tuha di gampông Peuuek nyang sangat mulia nyoe. Dan nyang that ulôn tuan muliakan, Teungku Geuchik gampông Peuuek, sekretaris gampông, alèh nyan keutua pemuda, pemuda dan pemudi, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, dan mak-mak ulôn tuan, ibu-ibu PKK nyang na dalam gampông Peuuek nyang sangat mulia raya nyoe. Dan nyang that ulôn tuan menghormati, syedara geutanyoe, aneuk geutanyoe, yaitu Doktor Mawardi Junet. Nyan Mawardi Junet, berarti gobnyan, ayah gobnyan ngon ayah lôn sapeue nan. Meunyoe nan ayah lôn tuan, Teungku Junet. Nyan, meunyoe gobnyan Junet cit nan ayah gobnyan. Nyan, alhamdulillah, sebagai putra daerah nyang na di Cot Keueung nyoe, alhamdulillah, beliau dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, baru tadeungoe siat nyoe gobnyan ka jeuet keu saboh, yaitu keu doktor. Alhamdulillah, mantong muda, talakée doa bak Allah, beugeubri panyang umu lé Allah, beugeupeujiôh lé Allah mara bahaya, beugeubri seuhat badan, keuluwarga, nyan dan keuluwarga. Nyang that ulôn tuan muliakan, adik rohani ulôn tuan, yaitu nyang teurakhir, yaitu aneuk Abu lam ateueh, Abu Muhammad bin Zamzami, meunyoe di Banda Aceh nyoe nyang that jiteupeue Ahmad Teungku Abu Mamplang Golek. Meunyoe di Aceh nyang paleng teukeunal Abu Ahmad Peureuti. Karena ketua Peureuti pertama di Aceh nyang geulantik, nyang geuangkat oleh Abuya Syekh Mudawali Al-Khalidi, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, yaitu Abu di lam ateueh. Gobnyan na nyang kheun Abu lam ateueh. Nyoe tanyoe Banda Aceh, Aceh Besar, leubeh teukeunal Abu Mamplang Golek. Sama salah sidroe ulama nyang pula bak mamplam hana jak sikula, bak mamplam, boh mamplam nyang luar biasa di lam ateueh sampai inoe hat, yaitu almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Abu Mamplang Golek, Abu lam ateueh ataupun Abu Ahmad Peureuti. Alhamdulillah, dengan izin Allah, aneuk gobnyan nyang teurakhir, mantong lôn beuet idéh, mantong lôn thôn 96 lôn woe beuet, 97. Nyoe adik Ahmada mantong ubit that, karena Abu meuninggai thôn 99. Maka alhamdulillah uroe nyoe, aneuk gurée geutanyoe Teungku Ahmada na sajan geutanyoe, talakée doa bak Allah, beugeubri panyang umu lé Allah, beugeubri seuhat badan dan beutroh cita-cita oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di likot daripada nyan, nyang that ulôn tuan muliakan, runcik-runcik lôn tuan, mak-mak lôn tuan, rakan lôn tuan, nyang that lôn tuan muliakan, aneuk-aneuk muda mandum nyang ka beususah payah, walaupun keadaan ujeuen geupeugöt podium dalam rangka menyambut uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena jerih payah droeneuh hék, Bandum nyoe na hak bak Allah, geubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Talakée doa bak Allah beuteumeung tanyoe singoh syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang terakhir ulôn tuan muliakan kepada adinda protokol nyang ka geuhôi ulôn tuan seunak watée dalam rangka menyampaikan dakwah Islamiyah ataupun mauizah tentang maulud ataupun lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sigohlom ulôn tuan peue nyang akan lôn tuan sampaikan eunteuk, ubena iéleumé ulôn tuan, walaupun hana além, ka lôn tuan lakée meuáh, kadang na haba lôn tuan hana jroh, hana seunonoh, nyan le that lôn tuan lakée meuáh dilée bak runcik-runcik lôn, kareuna lôn iéleumé kon sidroe ureuëng além, tapi na tabeuet bacut kareuna lôn tuan alumni di lam ateueh. Alhamdulillah, nan ulôn tuan, kareuna ka tayak beuet, tapeuturi droe biôk, ihôi teungku, Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan, ureuëng Aceh teungku meudum. Ya, maka nan ulôn tuan ka tayak beuet, ihôi teungku, nan ulôn tuan Teungku Haji Abdul Muthalib. Gampông lôn tuan kon di Pidie, gampông lôn tuan di Teunom Aceh Jaya. Teunom Aceh Jaya, awai lôn tuan sigohlom lôn beuet keunoe u lam ateueh, awai lôn beuet bak Abu Kamarudin, meunyoe droeneuh tamong suluk, neutamong dalam tarekat Naqsyabandiyah, nyan na ikheun sinan. Ba'dahuma Adnan Kamarudin bada, idza wafat syaikhu fasara mursyida. Nyan inan gurée lôn tuan peutama, Abu Haji Kamarudin bin Lailun di Teunom, Gampông Tanoh Anoe, Keucamatan Teunom, jinoe Kabupaten Aceh Jaya, meunyoe awai Kabupaten Aceh Barat. Di sinan awai lôn beuet 4 thon sampai kitab I'anatut Thalibin. Maka thon 82 lôn pinah u lam ateueh. Woe lam ateueh lôn tuan thon 96. Lôn beukeuluwarga di Tangse deungon cucoe, meunyoe Teungku Dokto Mawardi mungken geuturi Abu Cik ureuëng lôn tuan, Dokto Ahmad Daudi, nyang awai gobnyan rektor di UIN Ar-Raniry. Gobnyan salah sidroe ulama di Aceh nyang mengajar dan geumita iéleumé di Mesir, dan lheueh gobnyan jeuet keu rektor di UIN Ar-Raniry, gobnyan diundang mengajar di Brunei Darussalam. Beliau salah seorang ulama nyang ahli falak. Iéleumé falak, gobnyan ahli iéleumé falak. Nyan ureuëng inong lôn tuan, yaitu cucoe Ahmad Daudi. Gobnyan gampông di Tangse, ulôn tuan thon 96 sampai thon 2000, ulôn tuan di Tangse, lôn seumeubeuet. Nya, lôn alhamdulillah deungon idin Allah, na meupadum goe ka lôn jak u Meukah dalam rangka kon kaya, kareuna lôn ba-ba jamaah. Lôn ba jamaah, tanyoe pre, insya Allah lôn tuan na 36 goe ka lôn jak u tanoh suci Meukah. Dan kon peue laén, kareuna lôn tuan jak ba umrah, jak ba jamaah, geutanyoe geupeupre sithon lhée goe, dua goe. Nya rahmat Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah lôn nyoe nanggroe Arab nyan, insya Allah ngon idin Allah ka lagée gampông, maksud jih meuturi lah. Meunyoe tanyong ma ismuka tateupeue, sasoe nan droeneuh, lôn peugah ana Abdul Muthalib. Awak Arab nyan nyang tapeugah nan Abdul Muthalib seunang that, ka nyan nèk Nabi, nan nèk Nabi. Mai tanyoe dinoe cok keu ureuëng ipeuuek sang nyoe lahé thon 2020, 21 nyoe, lé na boh nan aneuk agam Abdul Muthalib, lé tan hana untuk lôn tanyong deh. Sabab lawét nyoe lé lahé aneuk, han geujeuet boh nan lé Abdul Muthalib malée, nan kolot. Padahai nan Abdul Muthalib nama nyang abadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan nyang boh nan Nabi Muhammad, Muhammad bak kaki Ka'bah, itulah Abdul Muthalib. Enteuk lôn tuan sampaikan. Alhamdulillah nibak malam nyang tuah raya nyoe, nyang mulia gurée lôn tuan Abu Usman Muda, beserta rakyat, geuchik, tokoh masyarakat nyang na di gampông Peuuek Cakeueng nyoe, mungkin dalam musyawarah ka tuléh lé Allah bak azali, maulid kali nyoe, ceuramah kali nyoe, yaitu langkah rezeki beuteumé mawöt ka lheueh geuatô lé Allah, rhot bak ulôn tuan. Alhamdulillah, deungon idin Allah, malam nyoe lôn ka troh keunoe, kadang na sikrek kata ulôn tuan teuk hana paih, titik dan koma, kareuna hana beutôi lôn peugah seujarah, nyoe lôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that keupada ureuëng chik lôn tuan, inong dan agam nyang ka beuhadir bak malam nyang beubahgia nyoe. Jinoe lôn tamong langsong dalam ceurita Maulid. Nyoe malam nyoe ka deuh ujeuen nyoe. Tapi alhamdulillah, dari tam doa nyoe, takun Fatihah, insya Allah ujeuen nyoe ka geubri pirang lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ngon ayah, seubab geupeutron ujeuen lé Allah lhée boh seubab. Salah saboh hana daripada lhée boh seubab, ujeuen nyoe hana lé di donya nyoe, mak ayah. Hana lé geupeutron ujeuen lé Allah. Meunyoe hana geupeutron ujeuen, lagée udeb di Ethiopia niku, di Afrika deh. Ureuëng udeb cukup seungsara meunyoe hana ujeuen. Maka geutanyoe geujok ujeuen lé Allah, maka nanggroe nyang paleng göt, nanggroe Aceh dan nanggroe Indonesia, paih bak garis khatulistiwa. Geupeutron ujeuen lé Allah lhée boh seubab, ateueh boh peugah Maulid. Nyang peurtama, Seubab geupeutron ujeuen lé Allah, na ureuëng tuha lam gampông. Meunyoe jameun ikheun, syaikhun kabir, ureuëng tuha bangkok. U awai mantong bu-bu lôn le lam gampông ureuëng tuha watée geujak ka bungkôk. Nyan seubab na ureuëng tuha lam gampông, Allah Subhanahu wa Taala geupeutron rahmat lé Allah, geupeutron ujeuen. Maka jeuet geupeugah lé Nabi, geutanyoe ureuëng tuha yue hormati, aneuëk miet tasayangi. Ureuëng tuha tahormati, nyang tuha daripada tanyoe tahormati. Deungon na seubab ureuëng tuha lam gampông, Allah mantong geupeutron rahmat, geupeutron ujeuen. Nyang keudua, seubab nyang keudua geupeutron ujeuen na aneuëk miet mo. Na aneuëk miet-miet grôp-grôp mayang-mayang, aneuëk miet imo layon, aneuëk miet macam mantong klik-klik, aneuëk miet imo-imo aneuëk miet. Nyan jimo aneuëk miet, jimaén aneuëk miet. Nyan seubab nyang keudua geupeutron ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lam kitab Daqaiqul Akhbar geupeugah, aneuëk miet. Maka tanyoe mamak ngon ayah, beuleu aneuëk miet. Bék aneuëk miet dua boh tok. Beuleu bék inong-inong, bék tamong-tamong KB, beuleu aneuëk miet. Deungon le aneuëk miet, insya Allah tanyoe dah hana le éh saboh aneuëk miet pasti jeuet keu manusia. Maksud jih, na aneuëk nyang bela geutanyoe, baik di dunia maupun akhirat. Beuleu ma aneuëk. Bék yo ma aneuëk, nyoe le that aneuëk hana keupeue kujok rezeki, hana pat kucok péng, hana. Tiep geuplah babah, geujok rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue tanyoe leubeng cukôp aloh. Ulat lam batée geubi rezeki lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan seubab nyang keudua geupeutron ujeuen lé Allah, yaitu na aneuëk miet. Seubab nyang keulhée geupeutron ujeuen lé Allah seubab binatang. Na leumo, na kaméng, na keubeue, na cangguek. Nyoe cangguek, meunyoe ka ujeuen-ujeuen, nyoe ka khueng trek-trek ka imeusu cangguek, pom, imeusu cangguek. Nyan lakée ujeuen, Teungku. Maka binatang nyoe, geutanyoe hana jeuet tainaya binatang. Maka deungon seubab na binatang, Allah Subhanahu wa Taala geupeutron ujeuen oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lhée boh seubab geupeutron lé Allah ujeuen di ateueh donya nyoe. Ma malam peue phon, pajan phon geupeutron ujeuen lé Allah? Nyan watée laén tapeugah singoh watée buleuen Muharram, yaitu bak 10 Muharram. Malam 10 Muharram, malam Asyura, uroe Asyura, nyan uroe nyan, malam nyan, malam peurtama geupeutron ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala u alam donya nyoe. Mak ngon ayah nyang berbahagia, geutanyoe malam nyoe taperingati Maulid. Hana gampông di Aceh nyang hana peugét Maulid. Meunyoe jinoe bak rumoh sikula peugét Maulid, bak kantô-kantô peugét Maulid, bak pesantren dayah nyan peugét Maulid. Hebat that Maulid di Aceh. Meunyoe di Aceh Barat peugét idang toh tujoh droe, lapan droe bèk tabôh idang. Pakon tapeugét Maulid nyoe? Karena ureuëng Aceh sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Saidina Umar geupeugah, "Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Barang sikasoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, ureuëng nyan ka jipeuudeb agama Allah Subhanahu wa Taala. Salah saboh, bèk tangieng ngon syariat ilée, tangieng seucara gampông. Deungon na peugét Maulid, teujadi persatuan dan kesatuan gampông nyang luar biasa. Luar biasa, ureuëng aneuk tanyoe kadang na tinggai di kota Banda Aceh, tinggai Sabang, tinggai Medan, tinggai Sigli, tinggai Meulaboh, tinggai di Lamno. Watée ka Maulid gampông, woe mandum. Woe ngon keuluwarga, woe keunoe, woe keudeh. Begitu rayeuk silaturahmi dan silaturahim dan persatuan dengan sebab Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tradisi Maulid nyoe luar biasa di Aceh. Masa kerajaan Sultan Iskandar Muda na lhée boh khanuri geupeuwajéb. Kon wajéb bak syariat. Wajéb seucara huköm geupeuduek lam kanun peumeurintah Aceh watée Sultan Iskandar Muda. Nyang peurtama geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda bak rakyat Aceh peugét khanuri Maulud 3 buleuen 10 uroe. Maulud. Oh, han gampông nyoe, minggu nyoe inoe, minggu nyoe ideh, minggu nyoe ideh, satu nyoe inoe, satu nyoe ideh. Nyang geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda, Maulid, peugét Maulid 3 buleuen 10 uroe. Nyoe ureuëng tuha kheun jameun ureuëng tuha Aceh, Maulud 100 uroe. Nyang geupeuwajéb, kon wajéb syariat, geupeuwajéb bak Aceh, adat Aceh. Nyang keudua, geupeuwajéb Sultan Iskandar Muda, khanuri laôt. Nyang khanuri laôt geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda. Na lam kanun, Teungku, undang-undang, kanun nyan basa Arab, undang-undang basa nyoe. Geupeuwajéb khanuri laôt, maka di Aceh bandum na khanuri laôt. Tajak u Pulo Jawa, tajak u Medan, hana khanuri laôt, Teungku, ban saboh donya hana khanuri laôt. Nyang na khanuri laôt tok di Aceh. Tajak u Malaysia, hana khanuri laôt Malaysia, nyang na khanuri laôt di Aceh. Ka. Nyang keulhèe geupeuwajéb lé Sultan Imuda khanuri blang. Ha, watèe treun u blang, khanuri blang. Ha, khanuri blang nyang geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda, kon wajéb bak syariat, yaitu geupeuwajéb adat istiadat nanggroe Aceh. Maka Aceh nyoe luar biasa, Teungku. Luar biasa nanggroe Aceh nyoe. Adat istiadat Aceh bermacam bentuk cukup luar biasa di Aceh. Maka tanyoe bangga lahé di Aceh. Maka khanuri maulud di Aceh geupeuwajéb lé Sultan Iskandar Muda. Ureueng chik lôn hamba Allah nyang berbahagia, malam nyoe tapeugah maulid geutanyoe. Peue tujuan tapeugah maulid? Takeunang keumbali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad lahé malam Isnin, 12 Rabiul Awal, tanggai 20 April, thôn 571 Masehi. Pakon yue peugah thôn 571 Masehi? 571 thôn lheueh geuangkat Nabi Isa keudéh u langèt, hana nabi lam donya nyoe dan hana rasul. Maka nyoe dia peugah ceuramah maulud, bèk peugah peugöt khanuri maulud, ceuramah maulud, peugah peue laén. Dari sinan pun tamulai, pat-pat nyoe na salah lakèe meu'ah, tu ho-ho ngon isai-isai. Ka, nyoe teuk. Nabi Muhammad lahé malam Isnin, 12 Rabiul Awal, tanggai 20 April, thôn 571 Masehi, thôn lahé Nabi geuboh nan tahun gajah. Thôn lahé Nabi geuboh nan tahun gajah. Nyan, pakon jeuet geuboh nan thôn lahé Nabi tahun gajah? Pakon geuboh nan tahun leumo? Ataupun watèe lahé Nabi tahun unta, karena Nabi lahé di Arab, di Arab lé unta, thôn unta, ataupun thôn kibas, ataupun thôn peue laén, thôn kaméng, ataupun thôn unta. Pakon geuboh nan lahé Nabi, thôn lahé Nabi tahun gajah? Nyoe meunoe mak ngon ayah berbahagia. Di nanggroe Yaman na sidroe teuntra, na sidroe raja namanya Raja Abrahah. Gobnyan ho geujak jameun hana geuék moto, geuék gajah. Peue tujuan? Jak prang Ka'bah, jak seurang Ka'bah, meuruntuhkan Ka'bah Baitullah. Watèe nyan nanggroe Arab dipimpin raja nanggroe Arab namanya Abdul Muttalib. Beudôh Raja Abrahah deungon teuntra phon jak droe, beudôh jak meurumpok ngon Abdul Muttalib. "Wahai Abdul Muttalib, lôn troh keunoe hana laén hana bukan, neubi idin hana neubi idin, ulôn tuan keuneuk reuloh Ka'bah Baitullah." Pakon yue lôn reuloh Ka'bah? Kareuna di nanggroe lôn, nanggroe Yaman, lôn ka lôn peugöt Ka'bah. Lôn peugöt dari méuh lom. Bèk na lé ureueng jak lingka-lingka Ka'bah inoe, jak lingka-lingka batèe tho inoe kheun. Nyan beudôh Raja Abrahah, geuseuôt Abdul Muttalib, "Hei Raja Abrahah, seucara lahé Ka'bah nyoe lôn jaga. Tapi seucara baten, seucara ileumèe, seucara agama, nyang jaga Ka'bah nyoe kon lôn, nyang seubeunarnya nyang jaga Ka'bah nyoe Allah Subhanahu wa Taala. Seucara lahé lôn jaga Ka'bah, nyang meulindungi Ka'bah lôn. Tapi nyang seubeuna jih, hakikat jih, nyang jaga Ka'bah nyoe kon lôn, Allah Subhanahu wa Taala. Silakan droe meuseurang Ka'bah, ilôn beu lôn peuthon, lôn peuthon, hai lôn peuthon, lôn seurah bak Allah." Nyan geuseurah beudôh Abdul Muttalib. Beudôh Raja Abrahah jak reubot unta Abdul Muttalib, geucok pulang lé Abdul Muttalib. "Jangan coba-coba droe Abrahah neujak cok unta lôn, unta nyan ata lôn. Tapi meunyoe Ka'bah nyan keupunyaan Allah, dan hakikat jih Ka'bah nyoe Allah Subhanahu wa Taala nyang jaga." Maka bak watèe nyan mak ngon ayah berbahagia, di sinan phon tamulai, beudôh Raja Abrahah woe u nanggroe Yaman geupakat teuntra 60 ribèe droe beuseureuta gajah, beurangkat u nanggroe Meukah keuneuk jak seurang Ka'bah Baitullah. Watèe keuneuk jak seurang Ka'bah Baitullah, 60 ribèe droe teuntra Abrahah deungon gajah, maka Allah geupeurintahkan dalam Al-Qur'an, geuabadikan dalam Al-Qur'an, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul." Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah burung ababil. Mak ngon ayah berbahagia, 20 ribèe boh burung ababil Burung ababil nyan ubé-ubé ticém ujeuen, geujak cok aneuëk batée Sijil dalam nuraka. Dinoe teuntra Abraha ngon gajah 60.000 droe. Lawan burung ababil 20.000 boh. Yue jak cok batée Sijil dalam nuraka. Batée Sijil nyan geupeugah lam kitab tafsir, rayeuk jih ubé-bé aneuëk jagong. Cok batée nyan lam sidroe, lam saboh ticém ababil geuyue cok aneuëk batée lhée neuk. Sineuk yue kab bak paroh, sineuk treuk yue mat bak gaki blah uneuen, sineuk treuk yue mat bak gaki blah wie. Berarti meunyoe 20.000 boh burung ababil, berarti lhée neuk lam saboh ticém, berarti 60.000 neuk batu Sijil nyang geucok oleh burung ababil di dalam nuraka. Icok yue Teungku. Geupeuleupie lé Allah. Geucok batée Sijil lam nuraka ubé-bé aneuëk jagong, sineuk kab bak paroh, sineuk treuk bak umat bak gaki blah wie, sineuk treuk bak gaki blah uneuen. Ipo Teungku. Ipo. Iseutôt burung ababil. Iseutôt gajah. Ban iseutôt gajah, ban troh bak gajah jitiek sineuk phon Teungku. Ipo treuk itiek, keunong phon ulée Abraha. Ilom aneuëk batée nyan lam pruet Abraha geuprek-geuprek maté lagée ôn kayée dikab lé ulat. Ilom lam unta, lam gajah. Maté gajah. Lam seuklab-seukleb lam 5 minét, 60.000 boh gajah pasukan Abraha maté Teungku geuprek-geuprek lagée ôn kayée dikab lé ulat. Begitu kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena Ka'bah nyan kon punya Abdul Muttalib. Ka'bah nyan yaitu urusan Allah, nyang jaga Allah. Bék na cuba-cuba reuncana keu neujak reuloh Ka'bah Baitullah. Maka teuntra Abraha, Raja Abraha, deungon teuntra Abraha gajah 60.000 boh. Dan 60.000 droe teuntra Abraha deungon idin Allah maté banmandum Teungku lagée ôn kayée dikab lé ulat. Pakon mak ngon ayah? Karena Ka'bah Baitullah nyang geujaga lé Allah. Dua boh tanoh geujaga lé Allah lam donya nyoe. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong Iblih. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong kafé. Tanoh hareuem Meukah hana geumpa. Meunyoe tanoh hareuem Meukah ka geumpa, donya ka kiamat. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong Juj Majuj. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong dajeue buta siblah. Maka nyoe yue meudoa sabe lheueh seumayang ataupun dalam seumayang lheueh tahiyat akhé, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal." Nyan tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong dajeue. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong kafé. Tanoh hareuem Meukah hanjeuet itamong Juj Majuj. Tanoh hareuem Meukah hana geumpa. Meunyoe tanoh hareuem Meukah ka geumpa, donya ka kiamat. Pakon? Tanyoe tabeudôh tapoh gob maté di luwa tanoh hareuem. Taplueng tanoh hareuem. Nyan hanjeuet Teungku poh lé. Nyoe tanyoe seudang tamikat dalam pakaian umrah, meubulée idong hanjeuet teucabot ngon ku, keunong dam. Nyan lam huköm syariat Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Lam tanoh hareuem Meukah na Ka'bah Baitullah. Lam tanoh hareuem Meukah na Ka'bah Baitullah, maka hana geumpa, hanjeuet itamong kafé, hanjeuet itamong Juj Majuj, hanjeuet itamong dajeue buta siblah, karena keumuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala di tanoh Meukah, hareuem Meukah na Ka'bah Baitullah. Oleh sebab nyan mak ngon ayah meunyoe na péng, na rezeki, walaupun ka lheueh daftar haji, geutanyoe tajak umrah dilée. Beutateumé com Ka'bah Baitullah, beutateumé tawaf tujoh goe, tateumé sa'i, rayeuk that pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, tanoh nyang hanjeuet itamong kafé, tanoh hareuem Madinah. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong kafé. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong Juj Majuj. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong Iblih. Tanoh hareuem Madinah hanjeuet itamong dajeue buta siblah. Tanoh hareuem Madinah hana geumpa. Pakon? Karena lam tanoh hareuem Madinah na Masjid Nabawi, dalam Masjid Nabawi bak Raudhah ada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Rasulullah teuéh sinan, yaitu di Raudhah na makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tanoh hareuem Madinah ka geumpa, meunandakan donya ka kiamat. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe malam nyoe, leubeh-leubeh geutanyoe di Aceh malam nyoe di gampông Beu'uek, beusama-sama nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah gita u likot bacut teuk. Nabi Muhammad lahé malam Isnin 12 Rabiul Awal, tanggai 20 April thôn 571 Masehi. Pakon jeuet peugah lahé Nabi thôn 571 Masehi? 571 thôn lheueh geuangkat Nabi Isa keudéh u langét, lam donya nyoe hana lé nabi, hana lé rasul. Geuboh nan masa nyan masa jahiliyah. Masa jahiliyah ureuëng meuzina hana dosa. Ureuëng poh gob hana dosa. Ubena maksiet keupada Allah masa jahiliyah hana dosa. Pakon hana dosa? Kareuna masa jahiliyah hana nabi, hana rasul. Damun nyan damun geupeumeu'ah keuneuk geumeunsoh. Damun-damun hana nabi, hana rasul, hana watée nyan hana syariat. 571 thôn lheueh geuangkat Nabi Isa keudéh u langét, hana nabi, hana rasul dalam donya nyoe. Bandum jumlah nabi mandum 124.000 droe nabi. Meunyoe ulama Aceh peugah sikati dua laksa. 124.000 droe nabi. Jumlah rasul lam kitab Al-Mahli geupeugah, na peundapat ulama 314, na peundapat ulama rasul 313. Wal mu'tamad, bermula peundapat nyang kuat, rasul 313 droe rasul. Nyang wajéb geutanyoe turi, yaitu 25 droe rasul, Nabi Adam nyang peurtama, nyang teurakhir Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 124.000 droe nabi, nyang paleng le jeuet keu nabi. 95% manusia le jeuet keu nabi, bansa Bani Israel. Bansa Bani Israel, awaknyan le that jeuet keu nabi. Contoh Nabi Samuel, Nabi Yusya, macam nabi, Nabi Armia, bermacam bentuk nabi lahé bansa Bani Israel. Maka lam 124.000 droe nabi, 313 rasul, hana meusidroe nabi lahé di Aceh. Walaupun Aceh seurami Meukah. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di Indonesia. Roh nyan rab-rab lahé hana jadi. Nyan, nyan 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di Malaysia. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di benua Asia. Hana meusidroe nabi. Hana meusidroe nabi dan rasul lahé di benua Asia. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi lahé di benua Afrika, benua keureuteng ôk, ôk geu ôk inumi. Nyan hana meusidroe nabi lahé dan rasul lahé, 313 droe rasul, 124.000 droe nabi lahé di benua Afrika. Ulang lom, 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi dan rasul lahé di benua Eropa. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, hana meusidroe nabi lahé di benua Amerika, Amerika Serikat. 124.000 droe nabi, 313 droe rasul, bandum nabi dan rasul lahé di Jazirah Arab. Jazirah Arab nabi bandum lahé dan rasul lahé bandum di Jazirah Arab. Nyang lahé di Jazirah Arab, nyang na lahé di nanggroe Meukah. Tok sidroe nabi dan rasul nyang lahé di nanggroe Meukah, yaitu nabi geutanyoe, rasul geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enteuk lôn tuan sampaikan. Maka lheueh geuangkat Nabi Isa keudéh u langét ma ngon ayah, hana lé nabi lam donya nyoe, tanyoe siat nyang pat lom. Nabi talé, rasul talé, peugöt peue-peue nyang galak peugöt. Na nyang seumah mata uroe, seumah batèe, seumah patong, peue nyang galak peugöt. Peue nyang galak peugöt. Salah saboh bot buet nyang paleng jahat masa jahiliyah, poh ureueng inong. Poh ureueng inong, Teungku. Nyoe lahé aneuk inong nyang pimpin watèe nyan Umar bin Khattab gohlom tamong lam Islam. Nyang jeuet keu sahabat Nabi. Nyoe lahé aneuk inong poh maté, nyoe lahé aneuk inong poh maté, nyoe lahé aneuk inong poh maté. Kareuna bansa jahiliyah ureueng inong nyoe yaitu hina ipeugah. Poh maté, Teungku. Maka nabi nyang mantong udép jinoe peuet droe teuh nabi. Di langét dua droe nabi nyang mantong udép, di donya dua droe nabi. Di langét nyang mantong udép Nabi Isa deungon Nabi Allah Idris alaihissalam. Maka geukheun lé ulama-ulama Aceh, langét nyang keuphon Nabi Adam alaihissalam. Langét nyang keudua Nabi Isa aneuk Maryam. Langét nyang keulhèe Nabi Yusuf rupa sam lakoe. Langét nyang keupeuet Nabi Idris nyang udép jinoe. Langét keulimong Nabi Harun alaihissalam. Langét nyang keunam Nabi Musa marit ngon Tuhan. Langét nyang keutujôh Nabiullah Ibrahim, nabi nyang halim nyang sie aneuk na. Nyan di langét mantong udeb nabi dua droe teuk, Nabi Isa deungon Nabiullah Idris. Nabi Isa teungoh peutren keunoe donya, lheueh trôn Imam Mahdi, trôn Nabi Isa untuk geupoh kafé nangku. Ureuëng nyang hana meuiman keupada Allah geupoh mandum. Ka, di donya nyoe nyang mantong udeb dua droe teuk nabi. Nabi Khidir, na nyoe ureuëng Aceh kon Nabi Khidir, kheun Nabi Khaidir. Meunyoe ureuëng tuha-tuha awai kon Nabi Khaidir, kheun Nabi Khaile. Nyoe lagak that padé, lagak that boh kayèe daerah Cot Keueung, daerah Kecamatan Kuta Baru, Aceh Besar, göt that padé, le that boh kayèe, le boh u, nyoe sang thôn nyoe na geulewat Nabi Khaile. Ureuëng awai Nabi Khaile kheun. Padahai lam kitab geuboh nan Nabi Khidir. Makna Khidir hijau. Ho nyang geujak Nabi Khidir nanggroe nyan geubri keumakmuran oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lam donya nyoe nyang mantong udeb Nabi, Nabi Khidir. Nyang keudua Nabi nyang mantong udeb lam donya nyoe, Nabi Ilyasa. Nabi Ilyasa hana rumoh lam donya nyoe, rumoh umat Islam nyang hana geutamong Nabi Ilyasa. Maka nyoe meunyoe troh-troh ureuëng lakée mita seudeukah rumoh bak keudè, bèk-bèk nyoe lakée seudeukah beungoh. Ban troh phon ureuëng lakée seudeukah walaupun ié saboh teugok tajok. Pakon? Kareuna nyang troh nyan gohlom teuntèe manusia biasa. Memang 'oh teutangieng ureuëng-ureuëng thot. Kadang geupeurupa droe, kadang nyang jak nyan kadang kon manusia biasa, kadang Nabi Ilyasa, kadang Nabi Khidir, kadang malaikat. Rumoh ubena rumoh umat Islam bandum geutamong malaikat, dan geutamong malaikat rahmat, dan geutamong Nabi Khidir, dan geutamong Nabi Ilyasa, nyang hana geutamong bak rumoh nyang na gamba patong, bak rumoh nyang na peulara asai. Rumoh nyang na peulara asai han geutamong malaikat, han geutamong Nabi Allah Khidir alaihissalam, han geutamong Nabi Ilyasa, han geutamong. Asai toh, asai kalbul ukur, asai bajôh ék. Meunyoe asai mu'alam, jeuet tapeulara teungku. Asai mu'alam, asai ka lheueh tapeurunoe. Nyan dimuliakan, han geubi poh asai nyang ka lheueh tapeurunoe. Meunyoe asai kalbul ukur, nyan asai bajôh ék sunat poh. Nyan asai-asai bajôh ék poh maté timbak aju ngon mudé dicé ngon maté deh. Meunyoe hai, meunyoe asai ka tapeulara, tapeugöt, tapeujih asai beugöt, taikat beugöt, jih watèe jak lét nyoe, jak lét bui macam-macam, nyan han geubi poh asai-asai lagèe nyan. Maka rumoh nyang na asai, rumoh nyang na patong, rumoh nyan hana geutamong malaikat dan hana geutamong malaikat dan hana geutamong Nabi Allah Khidir alaihissalam dan hana geutamong Nabi Ilyasa. Maka nabi di donya mantong udeb dua droe, di langét dua droe. Ulang likot bacut teuk. Maka masa jahiliyah 571 thôn, masa nyan hana nabi, hana rasul, keujadian yaitu masa jahiliyah poh ureuëng inong. Salah sidroe program poh ureuëng inong Saidina Umar. Umar bin Khattab, peue that jai ka ureuëng inong poh teungku. Lahé aneuk inong poh maté, yue koh takue, yue koh takue, yue koh takue, yue. Maka nibak sidroe mak ayah lahé aneuk Saidina Umar. Lheueh lahé aneuk Saidina Umar, inong Saidina Umar hana geusampaikan bak lakoe bahwa aneuk gobnyan inong, agam geupeugah. Pakon jeuet peugah agam? Geubeusôk bajée lagée bajée ureuëng agam, geubeusôk siluweue lagée luweue ureuëng agam, geukoh ôk lagée ôk ureuëng agam. Ka umu 9 thôn aneuk Saidina Umar hana geuteupeue nyan aneuk inong. Bukon nyan aneuk agam. Maka tapeugah deungon singkat le that peureulée laén takeuneuk peugah. Nibak siuroe sakét inong Saidina Umar. Watée sakét inong Saidina Umar, maka mangat ayah meubahgia, undang-undang tanyoe sakét ureuëng inong, nyang seumanoe aneuk, jok bu keu aneuk, beusôk bajée keu aneuk, nyoe ka teuntée linto, lakoe basa Aceh. Maka watée ka sakét inong Saidina Umar, maka Saidina Umar geubeudôh, geubeusôk bajée aneuk, geubeusôk ileue, geubeusôk bajée laén. Watée geubeusôk ileue, geubeusôk bajée, Saidina Umar teukeujot bahwa aneuk kon aneuk agam, aneuk inong kon keumaluan agam, tapi keumaluan inong. Saidina Umar beungéh meuribée persen beungéh. Masa inong lôn jak thom bak lôn, lôn ka meuribée boh kupoh aneuk gob. Ka lheueh kutak aneuk gob, kupoh takue aneuk gob. Nyoe aneuk lôn inoe peulahé kon aneuk agam, aneuk inong. Maka watée geuteupeue aneuk inong lé Saidina Umar bin Khattab, watée nyang gohlom tamong dalam Islam, geukueh ruek dikeue rumoh. Lheueh geukueh ruek dikeue rumoh. Kareuna geukueh ruek ureuëng inong óh mom. Meunyoe ruek ureuëng agam óh meusat. Pakon jih ruek ureuëng inong, kubu ureuëng inong lhok, ka pakon kubu ureuëng agam óh meusat? Kareuna ureuëng inong le aurat. Ka jeuet nyoe kubu ureuëng inong óh mom takueh kubu. Kareuna ureuëng inong sampoe ka habéh umu. Beulhok kubu Teungku. Ka lheueh geukueh urôk lé Saidina Umar, geuhôi aneuëk, yue cok tanoh lam kubu. Yue tiek watée. Lagée aneuëk miet pandai teupeue umu 9 thon Teungku. Lagée nyan geuti grob aneuëk, geupeugrob aneuëk lam kubu, lam urôk. Maka lagée nyan itukui aneuëk icok tanoh, geubeudôh Saidina Umar geutarék peudeueng geutak aneuëk Teungku jiputôh dua geutak. Watée geutak aneuëk umu 9 thon putôh dua teungoh geuhayak peudeueng jipo darah u langét, deuh geu-eu lé Abdul Muthalib. Watée geu-eu lé Abdul Muthalib, Saidina Umar geutak aneuëk putôh dua jipo darah u langét, geuklik Abdul Muthalib geumeudoa bak Allah. Ya Allah, neupeulahé ya Allah sidroe nabi dan rasul dari bansa pane mantong jeuet ya Allah. Geumeudoa lé Abdul Muthalib, meunyoe hana lahé nabi, hana neuutus sidroe nabi dan rasul ya Allah, sungguh donya nyoe kosong, ureuëng hana lé, ubena ureuëng inong ka pih poh maté mandum. Hana mungken sidroe ureuëng agam melahirkan anak, hana mungken sidroe ureuëng agam melahirkan keturunan meunyoe ureuëng inong hana lé. Geuklik Abdul Muthalib, geumoe Abdul Muthalib, geumeudoa bak Allah geulakée beulahé sidroe nabi dan rasul. Geuamin lé malaikat. Amin malaikat, amin malaikat. Nyoe singkat lôn tuan peugah inan. Maka beudôh Abdul Muthalib geuwoe u rumoh malam Jumat, terjadi hubungan suami istri antara Abdul Muthalib dengan inong gobnyan namanya Fatimah binti Amir. Watée lheueh hubungan suami istri malam Jumat, Abdul Muthalib dengan inong nyan Fatimah binti Amir, rhot manikam Abdul Muthalib dalam rahim Fatimah binti Amir, hamil. Sibuleuen, 2 buleuen, tapeugah deungon bagaih, sampoe 9 buleuen, lahé aneuëk Abdul Muthalib nyang teurakhir, agam geuboh nan Abdullah. Lagak that Abdullah. Mulai ban lahé lagak luar biasa lagée buleuen 14, lagée bulan purnama. Pakon jih lagak Abdullah? Karena bak tuboh Abdullah nyoe na terkandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka mak ngon ayah berbahagia, umu 1 thon, 3 thon, 5 thon, sampai ka umu 15 thon Abdullah cukup le ureuëng inong di nanggroe Meukah galak kepada Abdullah. Salah saboh Fatimah Syam. Karena Abdullah nyoe lagak that, ubena aneuk inong-inong galak. Maka watée geungieng lé Abdul Muthalib, ubena aneuk inong nanggroe Meukah galak keu Abdullah. Hana meusaboh nyang cocok deungon Abdullah. Maka Abdul Muthalib ragu kepada aneuk. Bék sampai kejadian nyoe hana diinginkan. Maka geubeudôh Abdul Muthalib geuutus lhée droe ureuëng tuha, kujak mita ureuëng inong, kujak mita jodoh keudeh u nanggroe Madinah. Watée nyan kon nanggroe Madinah na bah nyan, nanggroe Yasrib. Maka troh nanggroe Madinah meurumpok sidroe ureuëng inong nyang salihah. Ureuëng inong nyang salihah, nyoe ureuëng agam saleh, nyoe ureuëng inong salihah. Soe nan ureuëng inong nyan? Siti Aminah binti Abdul Wahab. Maka geutanyoe mak ngon ayah, tamita ureuëng inong, tamong ureuëng agam, inong nyang salihah. Nyoe ureuëng inong mita linto inak lakoe nyang saleh. Karena geupeugah lé Nabi, na peuet boh golongan manusia yang mendapat kemenangan di dunia dan akhirat. Dan peuet boh golongan manusia yang hana meurumpok kemenangan dunia dan akhirat. Golongan yang pertama manusia yang mendapat kemenangan dunia dan akhirat, sidroe-droe ureuëng agam meurumpok ureuëng inong aneuk nyang saleh. Nyoe aneuk agam. Meunyoe aneuk inong, aneuk nyang salihah, sidroe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong, meurumpok lahé aneuk nyang salihah, na meurumpok aneuk nyang saleh, nyan ureuëng nyan akan mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Ka jeuet tanyoe lôn tuan harapkan di Cot Keueung nyoe jak intat beuet. Beuramé-ramé jak intat beuet, leubeh-leubeh di Cot Keueung, na pesantren Abu Madinah. Ya, jinoe na aneuk gobnyan Teungku Masrul Aidi, nyan putra Cot Keueung cit Teungku. Abu Madinah, ureuëng aneuk murid Abuya Syekh Mudawali Al-Khalidi. Nyan mak ngon ayah, maka meunyoe tanyoe na aneuk nyang saleh, na aneuk nyang salihah, jak intat keunan u Lateuk atau jak intat di Seulimum, jak intat bak Abu Athaillah di Ulèe Titi. Bék tapeugah jiôh that u Lhokseumawe, di Aceh Utara, Aceh Timu, nyan tajak keudeh leubeh göt lom. Maka sidroe-droe ureuëng nyang na aneuk nyang saleh, sidroe-droe ureuëng nyang na aneuk nyang salihah, ureuëng nyan akan mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Maka kheun lé Nabi dalam saboh hadis, "Iza mata ibnu Adama inqata'a anhu amaluhu illa min salasatin sadaqatin au jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah." Apabila maté aneuk Adam, putôh segala amai. Nyang hana putôh lhée boh peukara. Peutama, sadaqah jariyah. Ya, meunyoe droeneuh malam nyoe contoh neujok seudeukah keu lôn ié u, nyan kon seudeukah jariah, ya. Nyan seudeukah biasa nyan. Seudeukah jariah, lagée contoh tanyoe tajok seudeukah keu meuseujid. Tajok seudeukah, tabloe seumén, tawakaf tanoh keupada agama. Nyan seudeukah jariah. Han putôh-putôh amai tanyoe Teungku. Nyang keudua, iéleumé nyang beuguna. Iéleumé nyang beuguna Teungku han putôh-putôh amai. Nyan contoh tanyoe seumeubeuet, bék talakée gaji, meunyoe ijok alhamdulillah, kon gaji jerih payah. Maka jeuet meunyoe dayah-dayah Teungku hana Teungku nyang na gaji ila teuk, mangat ayah meubahgia nyan na guru 360 droe guru seumeubeuet. Inong agam. Aneuk agam leubeh 3000 droe inoe. Hana meusidroe guru nyang na gaji. Pane péng geujok reuzeuki lé Allah Subhanahu wa Taala. Iéleumé nyang beuguna. Contoh lagée gurée tanyoe, Teungku Abu Usman Muda, jameun kong seumeubeuet, nyoe kisah nyata oleh doktor, nyoe nyang ka lheueh geupeugah haba sinoe. Duna le generasi-generasi gobnyan. Nyan watée tanyoe tawoe bak Allah, amalan nyan, iéleumé nyan, amalan nyan troh bak tanyoe, itu iéleumé nyang beuguna. Maka bék pre-pre seumeubeuet. Ilôn tuan hana pre lôn seumeubeuet Teungku. Walaupun kitab-kitab Jawoe, walaupun kitab-kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanul Muhtadin, maka gurée-gurée lôn nyang na di gampông Puok nyoe, walaupun taseumeubeuet nyoe ureuëng majlis taklim, kitab Sirus Salikin, kitab Sabilai, taseumeubeuet kitab tafsir, dinoe seumeubeuet kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Ilôn malam Hamèh lôn seumeubeuet bak rumoh Kapolda. Lôn malam Hamèh lôn seumeubeuet bak rumoh mantan Kapolda Aceh, Pak Husein Hamidi. Inan di Meubeurakon lôn seumeubeuet inan i Pango, na bak balée cut ayah, balée cut ayah, nyoe jinoe lôn seumeubeuet malam Hamèh bak rumoh Pak Husein Hamidi. Ukuran 6 buleuen baroesa lhée goe tamat lôn seumeubeuet kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Hantom geudeungoe awak nyan. Peunteng that kitab nyan Teungku, i sinan geutuléh bak awai-awai kitab Masailal Muhtadin masa ilée keu ureuëng Aceh. Awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai turi agama meungeunal Allah. Taturi agama phon meungeunal Allah. Nyan tuléh nan phon. Inan binasa iman, binasa Islam, binasa syahadat, rukon iman, rukon Islam, rukon syahadat. Nyan bandum na lam kitab Masailal Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Maka geutanyoe iéleumé nyang beuguna hana putôh-putôh amal tanyoe tawoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, manyét mantong udeb sampoe maté. Nyang keulhée aneuk nyang saleh. Nyoe aneuk agam, nyoe aneuk inong, aneuk nyang salehah. Bèh-bèh nyoe ka além Teungku. Tamuphom aneuk nyang malém maté-maté geutanyoe. Gohlom maté mantong Teungku, siuroe simalam, 17 goe meudoa. Meudoa keu ma ngon yah. Kiban doa keu ma ngon yah aneuk nyang saleh? Lheueh seumayang, "Waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin." Baik seumayang jihar maupun seumayang sir. Tiep goe lheueh Fatihah, "Waladdallin, Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." 17 rakaat seumayang wajéb. 17 goe jimeudoa keu ma ngon yah, nyan meunyoe aneuk nyang saleh ataupun aneuk nyang salehah. Maka sigöt-göt manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, ureuëng sidroe-droe ureuëng nyang na aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Nyang keudua, golongan keudua manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, sidroe-droe ureuëng nyang meurumpok inong nyang salehah. Sidroe ureuëng agam nyang meurumpok inong nyang salehah, sidroe ureuëng inong meurumpok linto nyang saleh, ureuëng nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Hayeue that meurumpok inong salehah. Ureuëng inong nyang taát keupada Allah, nyang taát keupada suami. Watée lahé aneuk, aneuk nyang aneuk göt, meurumpok inong nyang salehah. Meurumpok inong nyang salehah bagi kamoe ureuëng agam. Sidroe ureuëng inong meurumpok linto nyang saleh, ureuëng inong nyan dan ureuëng agam nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Golongan nyang keulhée manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, sidroe-droe ureuëng beukawan deungon ureuëng saleh, meungon deungon ureuëng saleh, meungon deungon ulama, beukawan deungon ulama, beukawan deungon ureuëng malém, deungon ureuëng saleh, ureuëng nyang leubeh bak Allah Taala. Sidroe-droe ureuëng nyang meungon deungon ureuëng saleh, sidroe-droe ureuëng beukawan deungon ureuëng saleh, beuteuman deungon ureuëng saleh, beuteuman ureuëng ngon ureuëng além, beuteuman ureuëng-ureuëng nyang zuhud keupada Allah, ureuëng nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Tameungon ngon ureuëng malém nyoe, tamuphom ngon ureuëng-ureuëng além nyang na iéleumé agama, ureuëng nyan akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Ureuëng malém nyoe kon maén-maén nyoe. Nyoe cok baca kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sidroe murit cukôp bangai jak beuet. Na geubeuet 25 thon bak Syekh Abdul Qadir Jailani, sapeue tan jeuet jih. Beuet-beuet sabe, jeuet sapeue tan. Jak beuet bak Syekh Abdul Qadir Jailani, salah saboh raja aulia Allah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Maka ka 25 thon beuet sapeue han item jeuet, tapi jak beuet sabe. Tapi walaupun bangai hana iteupeue sapeue, Syekh Abdul Qadir Jailani nyan teungku kok sayang keu murid. Tapeugah deungon singkat nibak siuroe murid Syekh Abdul Qadir Jailani meuninggal dunia. Watée meuninggal dunia, teungku geujak seutôt lé Syekh Abdul Qadir Jailani, geujak intat bak kubu. Geujak bak kubu jak intat jeunazah. Aleuh geutanom, tapeugah fardu kifayah, seumanoe, peukafan, seumayang dan tanom. Aleuh seumanoe, aleuh tanom ideh, Syekh Abdul Qadir Jailani hana geuwoe, gulai ka abéh woe, geuduek di kubu nan. Teumulai keumu troh deuh malaikat teungoh jak, Mungkar wa Nakir geujak. Lagée jak malaikat peugah haba, "Hai malaikat Mungkar Nakir, hanjeuet pareksa murid lôn." Nyan salah saboh, yaitu keuramat keumuliaannya Syekh Abdul Qadir Jailani, jeuet peugah haba ngon malaikat Mungkar wa Nakir dan jeuet geutham Mungkar wa Nakir untuk jak pareksa dan jak seksa murid gobnyan di alam barzakh. Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Hai malaikat Mungkar Nakir, jangan coba-coba memeriksa murid lôn. Jangan coba-coba mengazab murid lôn." Nyan teungku beudôh malaikat Mungkar Nakir geutanyong bak Allah, "Ya Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani mantong udeb, itam han ibi pareksa murid nyang ka maté nyang pat lam kubu, dan han ibi pareksa dan han ibi tanyong sapeue." Nyan geuteuôt Allah, "Wahai malaikat Mungkar wa Nakir, Syekh Abdul Qadir nyan sidroe wali Allah, wali lôn, dan Syekh Abdul Qadir nyan sayang that keupada murid. Walaupun murid hana jeuet sapeue, tapi samantong udeb geubela murid sampai maté di alam barzakh geubela murid, yaitu keulebihan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani." Nyan mak ngon ayah nyang berbahagia. Nyan tameungon ngon ulama geutem beuet. Maka keulebihan ulama nyoe luar biasa geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe beuna cita-cita aneuk geutanyoe beuna bak pesantren. Bék pike jak pesantren hana masa depan. Nyoe jak beuet manyang-manyang that, oh, ulama hantom taeu ulama deuk. Ulama susah hana teungku. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé hana sabe nibak Tuhanku. Pakon leubeh di ureuëng malém seubab geutem tuntut ilmu. Pakon kureueng di ureuëng jahé seubab sabe geuturot nafsu. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu tanse aneuk manyak teungoh leumak limong susu. Meunyoe tabiyeu hana talak maken leumak limong laju. Tarjun wala, tarjun najata walam tasluk masalikaha. Inna safinata la tajri alal yabisi. Bék taharab syeuruga tinggi meunyoe hana ileumèe hana neubri. Miseue gapai di ateueh bukét pakriban jeuet tapeulayeue. Tarjun najata walam tasluk masalikaha. Inna safinata la tajri alal yabisi. Bék taharab syeuruga tinggi meunyoe hana amai hana neubri. Miseue gapai di ateueh bukét pakriban jeuet tapeulayeue. Hana peue taharab syeuruga meunyoe hana ileumèe. Hana peue taharab syeuruga bak Allah meunyoe hana amal. Maka yum syeuruga deungon amal nyang saleh, deungon beuribadah keupada Allah Subhanahu wa Taala. Oleh sabab nyan mak ngon ayah sigoe treuk, golongan nyang keulhèe manusia nyang mendapat kemenangan donya dan akhirat berkawan deungon ureuëng além, sayang keupada ureuëng além, meungon ngon ureuëng malém, teumanyong bak ureuëng além, ureuëng nyang seunang ngon ureuëng além, berteman deungon ureuëng além dan ureuëng saleh, ureuëng nyan akan mendapat kemenangan donya dan akhirat. Meunyoe gurèe tanyoe hana lé, aneuk gurèe tamuliakan lagèe gurèe tanyoe akan mendapat kemenangan donya dan akhirat. Golongan nyang keupeuet manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat, seseorang mendapat rezeki di negeri sendiri. Sidroe-droe ureuëng meurumpok na rezeki bak nanggroe droe. Contoh nyoe cok ureuëng hana payah jak meuranto keudéh Malaysia. Hana payah meuranto keudéh Medan, Jakarta, sekitar cok ureuëng meudapat rezeki bahkan di gampông droe meudapat rezeki. Nyan manusia yang mendapat rezeki di negeri sendiri, yang mendapat pikun rahmat rezeki di nanggroe droe, ureuëng nyan akan mendapat kemenangan donya dan akhirat. Hana hék. Ngon aneuk meurumpok, ngon ureuëng inong meurumpok, ngon keuluwarga meurumpok, meuseujid inong teumeuja, peue na keugiatan gampông dan teumeu mandum, maka sidroe-droe ureuëng, baik ureuëng inong maupun ureuëng agam, yang mendapat rezeki di negeri sendiri, golongan nyang keupeuet nyan manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat. Nyan peuet boh golongan manusia yang mendapat kemenangan donya dan akhirat. Ka. Peuet boh golongan manusia nyang hana mendapat kemenangan donya dan akhirat. I donya hana kemenangan, uroe akhirat hana kemenangan. Yang pertama, seseorang, peue seseorang? Golongan pertama, manusia yang han mendapat kemenangan donya dan akhirat, sidroe-droe ureuëng nyang han tem meuseulaweuet keupada Nabi. Sidroe-droe ureuëng nyang han tém meuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia nyan hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat. Nyan hanjeuet meuseulaweuet, peuti awak Wahabi, ya. Awak Wahabi Salafi. Awak Wahabi Salafi. Nyan hanjeuet meuseulaweuet, nyan meuseulaweuet hanjeuet, maulud hanjeuet, nyoe hanjeuet, jih hanjeuet, hareuem mandum nyan. Nyan awak Wahabi nyang hanjeuet meuseulaweuet. Nyoe beurangkaho nyoe di Arab Teungku, nyoe tameuseulaweuet, nyoe jinoe ka laén bacut. Nyan 2019 lôn tuan na ba lôn ba Adik Ahmada u Arab, jak umrah. Nyan bak di masuk di bikon di Mekah, di Madinah, di Uhud, tameuseulaweuet keu Nabi, hana that itam lé nyoe. Nyoe beurangkaho ipéh bacut Teungku nyoe. Ilét, ruh, ruh, ruh ilét nyoe. Hanjeuet meuseulaweuet bak nyan deh, awak Wahabi di Arab, jai that Wahabi nyoe. Maka sidroe-droe ureuëng nyang hana tém meuseulaweuet keupada Rasulullah, hanjeuet meuseulaweuet pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyan hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat. Golongan nyang keudua, manusia nyang hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat, ureuëng nyang beu-o meudoa, han tém doa. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," hana meudoa, duek seungab. Ureuëng beu-o meudoa, tanyoe beu le meudoa, hanjeuet meudoa bahasa Arab, bahasa Aceh. Ma doa nyang paleng göt dalam bahasa Arab. Karena bahasa Arab nyan bahasa Al-Quran. Bahasa Arab nyan bahasa malaikat. Malaikat watée pareksa dalam kubur ngon bahasa Arab. "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" Toh nabi gata? "Muhammadun Nabi." Meunyoe hana tam-tam seulaweuet keu nabi donya, ma pane jeuet tajaweueb, patah lidah lam kubu, hana tatem seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di alam dunia. Maka mak ayah meudoa, ureuëng nyang beu-o meudoa, nyang han tem meudoa, ureuëng nyan hana meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Karena geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Meudoa lé gata, niscaya lôn teurimong. Meunyoe lam hadis, "Ad-du'a'u silahul mu'minin, ad-du'a'u mukhul ibadah." Bermula doa senjata bagi ureuëng mukmin, bermula doa utak daripada ibadat. Doa nangku. Maka jeuet, nyang han jeuet meudoa putéh Wahabi. Awaknyan yo that keu doa nangku, ureuëng awai ngon doa tu. Teungku Chik Itiro geutak kafé, geutak bak leubue, maté kafé nangku ngon doa. Teungku Chik Tanoh Abée geusambot bom bak Belanda, geubaca doa. Teungku Chik Tanoh Abée nyang beuteupat kiblat Meuseujid Raya Baiturrahman, Teungku Chik Tanoh Abée. Nyan salah sidroe ulama karismatik jinoe, keunan gama-gama ulama meureutôh droe. Salah sidroe ulama di Aceh nyang hai mat foto Teungku Chik Tanoh Abée. Watée foto hangoh foto Teungku. Cai foto pak hangoh foto. Nyan salah sidroe ulama di Aceh nyang han jeuet direkam jejak foto Teungku Chik di Tanoh Abée. Nyan han jeuet Teungku. Nyan salah saboh Teungku Chik Tanoh Abée keulebihan gobnyan nyang meuteupat kiblat Meuseujid Raya Baiturrahman masa Belanda. Ka goh hék teupat-teupat kiblat na meuho. Geukheun lé Teungku Chik Tanoh Abée. Hana peue keunoe neungieng. Gaki blah wie Teungku Chik Tanoh Abée bak pucak Meuseujid Raya Baiturrahman, gaki blah uneuen bak Ka'bah Baitullah, deuh bak mata ureuëng. Nyan keulebihan keuramat ureuëng Aceh. Wah, hebat-hebat that ulama-ulama Aceh awai. Nyang keudua, nyang seuet, nyang peulen tutong Ka'bah Baitullah, tutong Ka'bah, mantong Raja Saud. Maka jikheun Saudi Arabia Raja Saud, tutong Ka'bah, nyang seuet Ka'bah, nyang peulon apui bak Ka'bah Baitullah, Teungku Chik Tanoh Abée deungon seumeubeuet na balée jinoe jih neujak u Tanoh Abée. Nyan Abu Chik, Cut Phit. Nyan, ikheun-kheun Cut Phit na Tanoh Abée. Na dum macam-macam peugah, lagée jih aneuk ulama hana bangga ho Teungku. Hana tapeugah bunoe, hana tapeugah meudeh hanjeuet. Na nyang peugah Cut Phit pungo, ureuëng bunoe hanjeuet. Keu aneuk ulama, cucoe ulama hanjeuet bangga ho Teungku. Nyan ureuëng geujok leubeh lé Allah Subhanahu Wa Taala, hanjeuet bangga ho, bék tapeugah peue-peue ngon itah lam babah takheun hanjeuet. Ilôn tanyong balon kiban abon droeneuh masalah Cut Phit, aneuk Abu Dalam Tanoh Abée. Lôn Abu Dalam Tanoh Abée nyang peunikah lôn. Nyang baca khutubah nikah almarhum Abu Lam Ateuk, nyang peunikah lôn Teungku Abu Dahlan Tanoh Abée. Dek Phit nyan ikheun-kheun Cut Phit, nyan aneuk Abu Dahlan Tanoh Abée. Hanjeuet takheun mangat pun peugah nyoe hanjeuet Teungku. Nyan tajak bak keubon Cut Phit lôn kujak kantong gok peurak ubé na binatang i donya na inan. Na geupageue glé ka peuet ploh hekta geupageue. Ubé na binatang i donya na inan. Trok tanyoe na rimueng, rimueng geuhôi ngon jak rimueng jak com. Geuhôi rusa, rusa icom. Nyoe lagée nyoe teungoh na singa lom, lhèe peuet boh singa lé pané singa hom. Geuhôi lé jép Cut Phit, balai hôi Teungku. Lagée nyan icom. Nyan hanjeuet peugah walaupun oma jih peukayan lagée nyoe, pakai ôk, hanjeuet. Nyan hantoh akai nyoe kharqul adat. Han teurimong ulèe-ulèe, watèe tangieng han teurimong ulèe-ulèe. Ureueng geubi leubeh lé Allah nyoe han teurimong ulèe-ulèe nyoe. Contoh mantong almarhum Abu Ibrahim Waila, lôn tau that Abu Ibrahim. Geujak lam ateueh watèe nyan lôn beuet keulaih limong lôn, mantong beuet Mali, phon-phon beuet Mali. Nya, beuet Mali watèe nyan seumeubeuet almarhum Abu Mahdi meuninggai Abu. Abu Ibrahim geujak buleuen puasa nyoe, geuéh bak balèe Abu, hana lé balèe inoe kai buet Mali, balèe Malaysia. Geuéh geukuwien nyan, kuwien, kuwien, cok kuwien nyan. Nyan geucok Abu bajôh. Lam buleuen puasa pajoh bu Abu Ibrahim Waila, bukan teukum pungo. Peue cit ulama, peue cit aulia Allah pajoh bu buleuen puasa. Tanyong, "Hai kamoe Abu peue pajoh bu, pane na pajoh bu, nyan kong pajoh bu keu leumo keuh?" Watèe geuéh kuwien, bang geunyoe ka bulut, bulut. Boh pane laôt teungku inan jadi lateuk ni laôt balèe. Balèe lateuk, balèe bak umplang, balèe Abu, awai almarhum. Jinoe hana lé balèe nyan. Kai ka tuha, balèe kayèe. Geuéh Abu Ibrahim geukuwien teungku. Watèe geunyoe miôk ka bulut, bulut, ban saboh nyan bulut. Pakon bulut Abu? Yaitu laôt. Mapa laôt? Mai teurimong lé akai. Maka ureueng-ureueng leubeh geujôk lé Allah, ka kon adat. Han teurimong lé akai nyoe, meulewati adat teungku, menyalahi adat. Maka ureueng nyang leubeh lé Allah, tanyoe han jeuet tapeugah barang-barang gapu. Taseurah bak Allah Subhanahu wa Taala. Han jeuet barang gaho teungku. Lagèe peugah lawét nyoe Abu Amran Wali teusat. Kiban takheun teusat meuribèe ulama nyang seutôt nyan. Maka hana ulama nyang mita nuraka. Keu baroesa lôn ngieng maulud di Labuhan Haji di Pauh. Hon nangku Usman Muda pun na jak. Hana ureueng jak 30 ribèe droe nangku. Di Gorontalo, sikureueng droe bupati troh idéh. Di Batam, tujoh droe bupati troh. Ulama-ulama, ubena ulama di Meukah, ada ulama-ulama di Indonesia troh keunan. Bukan lôn hana kheun-kheun geutanyoe, maka tanyoe hék that tanyoe di Aceh inoe. Adeh ulama-ulama bèk meukheun-kheun, beumeusaboh, beujôh, oh, nyang hana paih, na peupah, bèk tameukheun-kheun teungku. Sabab geujak beuzikir keupada Allah Subhanahu wa Taala. Lôn peugah bak ulama-ulama, bak MPU lôn peugah. Bak Lim Faisal, Lim Faisal. Abi Bayu, ma teungku. Bèk tanyoe, hoi ulama, peugöt muzakarah nyang göt. Hoi, peugöt muzakarah kiban tasapoh ulama nyoe. Bèk sinoe peugah keudéh, barat selatan keunoe, ngon timu keudéh laén. Nyang tacok umat. Lôn peugah bak ulama-ulama, kareuna lôn 2016 pernah lôn ba ulama u Arab Saudi, 136 droe lôn ba ulama u Arab Saudi. Iteupeue ureueng mandum. Lôn ba ulama 2016 mantong almarhum Abu Sufyan Puni. 136 droe ulama jak u Arab umrah. Watèe nyan. Ka mak ngon ayah meubahgia, woe keunan bacut, tanyoe meudoa ubak Allah, kiban keulebihan Teungku Chik inoe habéh. Ka'bah tutong gaya geuseuet keunan bak na balèe inoe, dinoe jih neujak u tanoh habéh. Na balèe saboh, na balèe kayèe. Na geucok Abu Chik inoe habéh, geucok teuma, geutron di na bikun na kulam yôh geucok, yôh geuseuet, geuseuet, geuseuet. Geutanyong lé murit, "Abu Chik, peue neuseuet Teungku Chik, ha?" "Hana, Ka'bah ka tutong nyan." Ikheun lé murit ka pungo. Nyan Teungku Chik ka pungo. Nyan ka mulai pungo Teungku Chik noh bèe. Peue geupeugah nyan, hai, peue neuseuet? Kuseuet Ka'bah ka tutong. Geucok teuma, geutron lam kulam lagèe nyan, geuseuet Ka'bah, geuseuet, geuseuet, geuseuet. Ubena ureueng beuet bak Abu Teungku Chik teunoh bèe ka na reuncana ikat ngon taloe. Ka pungo Abu Chik, Teungku Chik, ka pungo, ka pungo, ka pungo. Ma pakon pungo, hai, ka nyang ka geuseuet Ka'bah tutong. Ubena ureueng watèe nyan di Aceh meugah Teungku Chik Tanoh Abée ka pungo, ka seuet Ka'bah tutong. Teumasok ureueng di Tanoh Abée. Peugah Teungku Chik Tanoh Abée pungo ka geuseuet Ka'bah. 3 minggu kemudian troh beurita dari Arab Saudi, dari Raja Arab, Raja Saud, bahwa Ka'bah Baitullah yang memadamkan api di Ka'bah Baitullah salah sidroe ulama Aceh, Teungku Chik di Tanoh Abée. Barô teukeujot ubena ulama di Aceh tu. Ubena ulama di Aceh teukeujot bahwa Teungku nyang peulen Ka'bah, nyang peulen apui bak ija Ka'bah Baitullah. Watèe nyan hana ulama ban saboh donya, keucuali ulama Aceh. Soe ulama Aceh? Teungku Chik di Tanoh Abée. Nyan keulebihan Teungku. Óh nyang geupeudeuh sakti lom, beudôh Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé. Beudôh Teungku Chik di Tanoh Abée, tiek bom lé Belanda, sambot. Sambot Belanda geusambot boh lupieng. Alah kah Belanda nyak na, keupeue ka tiek bom keunoe, nyoe kucok kucok keu Makkah jih keuh. Nyan keulebihan ulama-ulama. Hebat that tanoh Aceh nyoe mak ngon ayah berbahagia. Ilôn lôn peugah laju keu hana yo, lôn peugah bak keu mak ming. Kiban di inaya tanyoe. Contoh lagèe jinoe masalah Aceh nyoe. MoU Helsinki lôn yue runding uleh Helsinki. Lôn, hai tanyoe bak Abu Usman hana awak agama, lôn yue runding. Watèe peurdamaian di Helsinki roh lôn. Musyawarah rakyat Aceh bansigom donya di Norwegia roh lôn. Musyawarah rakyat Aceh di Jerman roh lôn. Musyawarah rakyat Aceh di Denmark roh lôn. Musyawarah rakyat Aceh di Swedia roh lôn. Duek ureuëng Aceh di Jepang roh lôn. Duek musyawarah rakyat Aceh meuteukon donya di Vanuatu roh lôn. Roh lôn. Watée perdamaian Aceh di Helsinki roh lôn. Maka mampu tapeugah nyoe. Nyang ka koh nam politik bacut. Meunyoe awai nyang cok ureuëng nyoe ureuëng cit ureuëng peujuangan luar biasa keu Allah Subhanahu wa Taala. Wa salam. Berarti ureuëng nyang beu-o meudoa, ureuëng nyang han tem meudoa, hana meurumpok keumeunangan donya dan akhirat. Doa bék keunong budé. Doa bék pajoh lé budé. Doa bék pajoh lé racôn. Nyan hana panyang doa nyan. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Baca tieb goe lheueh seumayang 44 goe. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nyan geupeulamat lé Allah Subhanahu wa Taala dan geubri mudah rezeki oleh Allah nyang luar biasa. Nyan peue doa nyan? Doa Nabi Sulaiman. Peue doa Nabi Sulaiman nyan, Teungku? Doa nyang geubaca lé Sulaiman watée geupinah, yaitu istana Putroe Beuleukéh, yaitu di negeri Sabah, keudeh bak dikeue Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Baca doa nyan. Nyang ureuëng inong-inong nyang han tem na lakoe, kadang ka umu 35, 45 ka maté plat. Baca doa nyan. Troh bak sugon, tipék bak ôk. Nyan lhée malam neubaca, jika troh linto. Hai meunurot umu tanyoe, nyoe umu 45, hai troh linto-linto umu 60, hana masalah. Mungken beusigoe-sigoe meu-eu untuk tadai nyan, hana masalah jih. Nyan mangat ayah, bandum doa yue baca doa, maka geukheun lé Nabi, "Ud'uni astajib," kheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum," meudoa lé gata, niscaya lôn teurimong. Ad-du'a'u silahul mu'minin, bermula doa senjata bagi ureuëng mukmin. Ad-du'a'u mukhul ibadah, bermula doa utak ibadat. Kafé Wahabi, awak kafé dan awak Wahabi nyan dianti that doa awaknyan. Aleuh doa, aleuh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," culok jaroe lôn kèk pa. Kèk, teungoh nyoe doa awaknyan. Maka tanyoe bèk beu-o meudoa, golongan nyang keulhèe, golongan nyang keulhèe. Golongan nyang keudua, manusia nyang hana dapat keumeunangan donya dan akhirat, seseorang nyang han tem meudoa. Meunyoe hana meudoa ngon bahasa Arab, meudoa ngon bahasa Aceh. Dumpeue bahasa geuteupeue lé Allah Subhanahu Wa Taala, tapi bahasa nyang paleng göt tabaca doa, yaitu deungon bahasa Arab. Golongan nyang keulhèe, manusia nyang hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat, seseorang yang tidak mau menjawab azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meunasah. Ataupun bak seumeujid. Nyoe peugah haba beupeung galak tu hana jaweueb. Ha, tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng nyang han tem jaweueb azan, ureuëng nyang han tem jaweueb azan, han tem seungab droe watèe azan, ureuëng nyan teungku hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat. Nyang tanyoe watèe su azan, teungoh tamat HP, peumaté HP. Teungoh su azan, na udép TV peugah bak aneuk. Nyoe aneuk hana jiteupeue aneuk meutuwah, aneuk ka su azan, aneuk bèk lé peuduek TV. Teungoh maén HP, maén nyoe, maén bèk donya ka lagèe nyoe, aneuk nyoe. Peugah aneuk bèk maén HP deungoe azan nyoe. Peunoh aneuk. Meunyoe inong peugah bak inong, meunyoe kamoe ureuëng inong, ureuëng inong neupeugah bak linto, bèk neupeugah haba, bèk neupeukiroh. Jih azan bak meuseujid, jih azan bak meunasah. Seseorang yang tidak menjawab azan, tidak mau dengar azan, ureuëng nyan hana mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Hana mendapat kemenangan dunia akhirat. Ureuëng han tem deungoe azan, han tem jaweueb azan, hana mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Nyan golongan keulhèe manusia nyang hana mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Golongan nyang keupeuet, nyoe lôn pidato hana peugah woe. Peugah huköm, oh, deungoe, alhamdulillah, deungoe, nyan ju. Golongan nyang keupeuet manusia nyang hana mendapat kemenangan donya dan akhirat, sidroe-droe ureuëng nyang bakhil. Kriet basa Aceh. Kriet juwiet awé, ureuëng kriet bagaih maté. Ureuëng kriet, kriet sibudok culok kriet. Ladôm na ureuëng kriet sibudok culok kriet. Ureuëng kriet, ureuëng bakhil hana mendapat kemenangan donya dan akhirat. Ureuëng kriet jiôh deungon Allah, ureuëng kriet jiôh deungon manusia, ureuëng kriet jiôh deungon syeuruga, ureuëng kriet toe deungon nuraka. Tengok tu. Ureuëng bakhil, ureuëng kriet basa Aceh, orang kikir, ureuëng bakhil, ureuëng kriet jiôh deungon Allah, jiôh deungon syeuruga, jiôh deungon manusia, toe deungon nuraka. Ureuëng nyang murah até, murah jaroe, hana kriet. Ureuëng nyang hana kriet, peumurah. Ureuëng nyang peumurah, ureuëng nyan toe deungon Allah, toe deungon syeuruga, dekat deungon manusia, jiôh deungon nuraka. Tengok tu, ureuëng nyang peumurah, ureuëng nyang hana kriet, dekat deungon Allah, dekat deungon manusia, dekat deungon syeuruga, dan jauh daripada nuraka. Ureuëng nyang kriet, jauh deungon Allah, jauh deungon manusia, jauh deungon syeuruga, dan dekat deungon nuraka. Maka nyoe bèk kriet, Teungku. Bék kriet sibudok culok kriet. Ladum na nyang kriet bajée droe han bloe. Meunyoe keu inong sapeue han geubloe. Ka seutheb bajée-bajée peunuwoe watée phon meukawen. Tapeugah teuk inong gob leupah lagak man inong bajée-bajée tok ipleue sabe-sabe. Pane lagak inong teuh. Bék kriet nyang leubeh ngon aneuk, ngon inong, ngon keuluwarga, ngon gob bék that kriet. Kriet nyoe teungoh hana keumeunangan donya dan akhirat. Hana. Maka golongan nyang keulhée, nyang keupeuet manusia nyang hana meudapat keumeunangan donya dan akhirat, seseorang nyang bakhil, basa Aceh kriet, kikir. Ureuëng kriet, bakhil, kriet, hana meudapat keumeunangan di dunia dan akhirat. Ureuëng pih han item meungon ngon tanyoe nunggu. Hana galak ngon tanyoe ureuëng kriet nunggu. Nyan mak ngon ayah berbahagia, nyan peuet boh golongan manusia nyang meudapat keumeunangan dunia dan akhirat, dan peuet boh golongan manusia nyang hana meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Mak ngon ayah nyang berbahagia, geutanyoe teungoh le, tanyoe beuramal kepada Allah akan meudapat keumeunangan dunia dan akhirat. Woe bak tolong. Ka meukawen lah Doh Abdullah mita dara barô di nanggroe Meukah, hana meurumpok, meurumpok u nanggroe Madinah. Ngon soe meurumpok? Deungon Siti Aminah binti Abdul Wahab, sidroe ureuëng inong nyang saleh, nyang salehah. Kamoe ureuëng agam cara mita ureuëng inong, nyang peurtama ureuëng inong nyan nyang taat keupada Allah. Nyang keudua, ureuëng inong nyoe mak ngon ayah nyang berbahagia, syarat nyang keudua tamita ureuëng inong beulagak, bék lagak bak gob, lagak bak droe teuh. Ha, dah habéh lagoe ijai toko. Ladum na kamoe ureuëng agam galak ureuëng inong meuteumon, teumon lagée drom niku. Nyan, tatanyong bak ureuëng agam nyang galak keu inong teumon, pakon droe galak keu inong teumon? Hai dak sigoe-goe hana puwoe makanan, han sép breueh, han sép nyoe jih seuhat sabe. Na contoh. Na ladum ureuëng agam hana galak keu inong teumon, galak keu inong beuitam. Lakoe lagak inong meuplè itam, jih galak bak itam. Na ladum ureuëng agam galak keu ureuëng inong beupanyang. Na ureuëng agam galak ureuëng inong beupijuet. Na galak ureuëng agam ureuëng inong beulansing, beumacam beuntuk galak. Meunyo hana lagée nyan teungku, di situlah, yaitu keubeusaran Allah. Meunyo kon lagée nyan teungku, hana habéh lagot ija di toko, habéh lagot ija di keudè. Na ladum galak ija kuneng, na galak lôn ija mirah, lagée lôn galak ija beuitam beuleu mirah. Ilôn galak bajée beuputéh. Na ladum ureuëng inong meunyo hana meurumpok ija mirah, bajée mirah, dumpeue mirah, ingat nyan. Nyan nyang ureuëng inong le-le that galak keu bajée mirah, dumpeue mirah, bék that neujak-jak ikeue leumo. Nyan meuheueh jak ikeue leumo ikab neuh. Nyan, na ladum ureuëng inong galak bajée beukuneng, sabab keuturonan raja. Dumpeue kuneng nyan, geucém pala kuneng. Kuneng mandum. Nyan galak ureuëng teungku hana pat boh, hana pat boh, hana pat boh yuem galak ureuëng. Di situlah keubeusaran Allah Subhanahu wa Taala. Ha, habéh tajak takot lagot di toko, takot di keudè. Maka, syarat nyang keudua kamoe ureuëng agam mita ureuëng inong beulagak, bék lagak bak gob, lagak bak droe teuh. Deungon lagak bak gob, igob inong nyoe hana galak. Itanyoe teuh meunyoe bak inong nyoe nyan putroe, maka tanyoe meukali tameukawen, nyan lakoe teuh beurangkapeue buet raja bak nyoe. Di kamoe ureuëng agam, ureuëng inong nyan ratu bagi keu kamoe. Nyan insya Allah rumoh tangga nyan akan menjadi rumoh tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Kiban watée ikheun khutubah meukawen, watée khutubah nikah keunan ikheun nyoe gata-gata nyoe aneuk lôn, malam nyoe ataupun uroe nyoe, 15 minét teuk gata akan jeuet duek peulaminan, akan meunikah. Sebagaimana droe-droeneuh gata aneuk meutuwah nyoe, nyoe barokon sidroe nyoe ka dua, nyoe barokon mak sidroe nyoe ka dua boh mak, nyoe barokon ayah sidroe ka dua boh mak, ka dua boh ayah, ayah ureuëng inong, ayah tanyoe, mak tanyoe, mak ureuëng inong, mak tanyoe, ayah linto, ayah tanyoe, mak linto, mak geutanyoe. Beujeuet keu gata aneuk meutuwah singoh rumoh tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Peue makna rumoh tangga sakinah, mawaddah, warahmah? Rumoh tangga nyang sakinah, rumoh tangga nyang takot keupada Allah. Sakinah, mawaddah, rumoh tangga nyang na gaséh sayang. Linto beugaséh sayang keu inong, inong beugaséh sayang keupada linto. Hanya mawaddah warahmah, rumoh tangga nyang ada keusabaran. Geutanyoe lé tameukawen beuleu saba, kadang ubit beulanja, kadang hana beulanja, kadang-kadang na, kadang-kadang tan. Nyan beuna keusabaran geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Bék na paké dalam rumoh tangga. Ka meukawen. Nyan cara nyang keulhée kamoe mita ureuëng inong nyoe, mak ngon ayah nyang berbahagia, ureuëng inong nyoe keuturonan. Ngieng keuturonan inong nyan. Sapoe aneuk ureuëng inong nyan? Pane keuturonan aneuk inong nyan? Nyan geutanyoe wajéb taseulidiki. Dan nyang keupeuet tamita ureueng inong mak ngon ayah berbahagia, nyang na keulebihan harta biôh. Nyan, makna nyang kaya bacut. Kiban kaya, lheueh pajoh bu beungoh, bu leuho hana payah teumupah. Lheueh pajoh bu leuho, bu seupôt hana payah jak teumupah, nyan kaya lam agama. Meunyoe na moto, na Honda, nyang jinoe na blang, na lampôh u, nyan harta nyang leubeh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Bacut teuk mak ngon ayah, walaupun ujeuen, maka beudôh meukawenlah Abdullah deungon Siti Aminah. Pajan meunikah Abdullah ngon Aminah, buleuen peue? Aminah meunikah deungon Abdullah, yaitu buleuen Rajab. Bak buleuen Rajab, Abdullah meunikah deungon Aminah. Ureueng chik lôn bak Allah nyang berbahagia, lheueh meukawen, 3 buleuen lheueh meukawen Siti Aminah deungon Abdullah, Abdullah deungon Siti Aminah. Abdullah meuninggal dunia bak woe beunaga di nanggroe Syam. 3 buleuen dalam kandungan. Keunan geukheun lam lagu, di pagi subuh di hari Isnin, 12 hari di tahun gajah, lahirlah Nabi ke dunia ini. Bidannya Maryam deungon Asia, 3 buleuen Nabi dalam kandungan, ayah berpulang ke rahmatullah. Di pagi subuh di hari Isnin, 12 hari di tahun gajah, lahirlah Nabi ke dunia ini. Bidannya Maryam deungon Asia, lahirlah Nabi ke dunia ini. Bidannya Maryam deungon Asia, di waktu Nabi dilahirkannya, bernama yatim tak punya ayah. Di waktu Nabi dilahirkannya, bernama yatim tak punya ayah. 3 buleuen Nabi maklum dalam kandungan, ayah berpulang ke rahmatullah. 3 buleuen Nabi maklum dalam kandungan, ayah berpulang ke rahmatullah. 3 buleuen Nabi dalam kandungan, ayah berpulang ke rahmatullah. Ayahanda Nabi wafeuet di perjalanan, pulang berdagang dari negeri Syam. Tak ada harta maklum yang ditinggalkan, seorang janda dan lima unta. Tak ada harta yang ditinggalkan, seorang janda dan lima unta. Nabi berumur 6 tahun, ibunda sakit di tengah jalan. Nabi berumur 6 tahun, ibunda sakit di tengah jalan. Nyan, mon 6 thon. Ibunda sakit di tengah jalan, pulang ziarah maklum melihat kaum, maut menanti datang panggilan. Pulang ziarah melihat kaum, maut menanti datang panggilan. Panyang mantong makna. Maka, 3 buleuen Nabi dalam kandungan, ayah geuh nyan pulang berdagang nanggroe Syam. Ayahanda Nabi kembali kepada Allah, woe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka lôn peugah deungon singkat, watée lheueh Siti Aminah tinggai janda, linto hana lé. Soe ureueng inong nyang han seudeh até, mak ayah? 3 buleuen meurumpok ngon linto dalam kandungan ureueng inong, aneuk. Linto ka geuwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Soe ureueng inong nyang hana seudeh? Maka geuhibur lé nenek gobnyan, yaitu Abdul Muthalib, ayah daripada Abdullah. Maka geuhibur, "Wahai aneuk lôn, gata sebagai menantu lôn, ayah gata Abdul Wahab sebagai keturunan lôn, gata nyang bandum keturunan bangsa Quraisy, gata, wahai Aminah, bék susah keuh, bék susah, bahwa aneuk lam kandungan gata akan lôn jaga, akan lôn hirau mandum-mandum." Maka umu 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, tiep malam roh para nabi dan rasul geujak hibur Nabi Muhammad, geujak hibur mak Nabi Muhammad Siti Aminah, mak ngon ayah nyang berbahagia, geupeugah, "Bék susah gata Aminah, bahwa dalam kandungan gata akan lahé sidroe nabi, akan lahé sidroe rasul, yaitu penutup daripada segala nabi, penutup daripada segala rasul." Maka bak malam Isnin 12 Rabiul Awal menjelang suboh, 9 buleuen Aminah meungandong, hana teurasa leulah dan hana teurasa hék dan hana teurasa geulisah. Pakon? Nyang geukandong nyan sidroe manusia nyang luar biasa. Geunaséh Allah, Habibullah, sayangan Allah, pang ulée nabi, pang ulée rasul. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangat ayah malam lahé Nabi, sigohlom lahé Nabi dan ka lahé Nabi, lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tujoh boh mukjizat. Mukjizat nyang peurtama, Nabi watée kandong lé mak hana hék, hana reuah, hana susah. Nyan mukjizat nyang peurtama. Mukjizat nyang keudua, Nabi watée lahé hana meudarah. Ban wiladah tan meunigan, ka lheueh khitan yoh masana. Watée lahé Nabi, mukjizat nyang peurtama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watée lahé Nabi keuagongan, hana meudarah. Ureuëng inong ka na lima peuet boh darah. Na ureuëng inong darah istihadah, darah peunyakét. Na ureuëng inong darah istihadah, teubiet darah sabe-sabe. Nyan darah peunyakét nyan. Na ubat, peue ubat? Neumita boh buncis. Mita boh buncis saboh reugam, neukoh. Koh bak teungoh, koh bak ujong, koh bak ujong. Ruboh boh buncis nyan. Meuruboh ié silitée, beutinggai siteungoh litée. Neujieb ié nyan, insya Allah darah istihadah puléh. Nyan ubat. Hana, nyan hana ubat. Keucuali sakét maté. Darah istihadah. Nyang keudua, darah haid. Nyan ureuëng inong beumalem. Darah haid sileue-leue darah haid 60 uroe, 60 malam. Padum uroe? Padum uroe lah darah haid? Padum? 6 uroe 6 malam, 7 uroe 7 malam, dan na 15 uroe. Nyan darah nifas, 60 uroe 60 malam, sileue-leue darah nifas. Keubiasaan 40 uroe 40 malam. Nyan lheueh ladôm ureuëng inong lheueh lahé aneuëk 40 uroe ka gleh, nyan ka wajéb seumayang, ka wajéb puasa. Ka ureuëng inong wajéb beuet. Meunoe beuet kamoe ureuëng agam, meunyoe droe hana além, ureuëng inong jeuet jak beuet, jok beuet. Walaupun hana idin lakoe, hana dosa ureuëng inong untuk jak mita iéleumé agama, iéleumé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng inong muphom, nyoe di inoe na ureuëng inong lakée meuáh peugah haba, nyoe kon lahé Teungku. Kadang-kadang ureuëng inong barô 3 uroe keuluwa darah kuto, ka teudong siat, teudong siat, teudong meusiuroe. Woe linto, woe laôt. Dan nyang laén linto peue na gleh nyoe. Ka gleh peugah. Beudôh linto teujadi hubungan suami istri. Lagée nyan lé hubungan 15 minét ka teubiet lom. Nyan hubungan dalam keuadaan haid. Hareuem. Ka lam huköm fiqah, kamoe ureuëng agam ngon ureuëng inong dalam keuadaan beurhaid han geubi beusunda gurôe antara pusat deungon teuôt, han geubi Teungku. Nyan, walaupun tanyoe heuet that keu ureuëng inong teuh nafsu teuga, teupeugah lagée huköm, han geubi beusunda gurôe. Han geubi beusunda gurôe, maén-maén han geubi. Nafsu nyoe Teungku hana turi-turi jih. Naudzubillah min dzalik, summa naudzubillah, la haula wala quwwata illa billahil azim. Nyan mak ngon ayah. Mukjizat nyang keudua, Nabi Muhammad watée lahé, hal keuadaan teulungkup. Teucuep basa Aceh. Hana meulinteung. Teulungkup. Geubeudôh Siti Maryam ngon Siti Asiah geubalek, han teubalek. Geucok geubalek lom, han teubalek. Geupeulinteung, han teubalek. Geupeulinteung lom, han teubalek. Trôn malaikat Jibrail, "Wahai Siti Maryam ngon Siti Asiah, bék gata balek badan Muhammad." Nyoe pat na ija sutra geujok lé Allah. Geucok ija sutra lé Jibrail dalam syeuruga, geucok bak Siti Maryam ngon Siti Asiah, geubalot Nabi Muhammad. Ija sutra mirah, itam, dan ijo. Maka lheueh geubalot barô teubalek. Pakon nyoe han teubalek? Beuhe aneuk miet ban lahé. Karena Rasulullah geujaga aurat. Ban lahé ka geujaga aurat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bék deuh aurat. Lheueh geubalot barô teubalek. Nyan mak ngon ayah. Nabi Muhammad ban lahé ka geujaga aurat. Geutanyoe kadang ka tuha meudoe lagée akai deuh. Nyan. Di ureuëng agam-agam pakai dua puntong, nyan pasék Teungku. Droeneuh ureuëng inong-inong, nyan sabe-sabe inong-inong peudeuh aurat pasék jih. Bék pakai sabe-sabe inong, ha, pasék. Kamoe sabe ureuëng agam sot dua puntong pasék Teungku. Nyan, maka beujeuet huköm Allah Subhanahu wa Taala. Mukjizat nyang keulhèe, Nabi Muhammad watèe lahé jaroe u ateueh. Peue? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geumeuucab dua kalimah syahadat, geukheun, "Ahad, ahad, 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 Allah satu." Mukjizat nyang keupeuet, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watèe lahé ka lheueh khitan, sunnah Rasul. Nyang ka lheueh khitan. Nyoe jinoe na dokto-dokto bangai, dokto-dokto bangai, na ataupun perawat-perawat bangai. Ka peugah ureueng inong hana wajéb sunat. Hai, sunat nyan sunnah Rasul nyan. Ureueng inong sunat umu 2 thon, 3 thon sunat ureueng inong. Memang nyoe aneuk Jawa, nyoe aneuk agam umu 7 thon ladôm na ban lahé sunat nyoe. Meutanyoe Aceh tamat SD aneuk agam tameusunat. Bahkan inoe le-le that ureueng nyang non muslim, nyang kafé, nyang kon Islam kafé mandum. Ma bèk kheun lagèe Ma'ruf Amin na wakil presiden, lagèe peugah hanjeuet kheun keu kafé, hanjeuet kheun kafé, non muslim. Maka hana tuléh lam Al-Quran, "Qul ya ayyuhal non muslim." "Qul ya ayyuhal kafirun," nyang kon kafé, nyang kon Islam kafé. Kheun kafé keu kafé nyan sunnah. Kheun kafé keu kafé syariat. Kheun kafé keu kafé kon peurintah tanyoe. Kheun kafé keu kafé kon peurintah tanyoe, peurintah Allah, peurintah Rasul. Kheun kafé keu kafé syariat. Kheun kafé keu kafé sunnah Rasul. Nyang kon kafé, nyang kon Islam kafé mandum. Kafé bagi dua, kafé zimmi dan kafé harbi. Kafé harbi han geubri peumulia. Bermula binatang nyang han geubri hormat dalam agama na nam boh binatang. Nyang peurtama tarikus shalah, ureueng tinggai seumayang han geubri hormat na. Ureueng inong na seumayang, agam na seumayang, éh ngon asèe agam. Ureueng agam seumayang, ureueng inong na seumayang, éh ngon asèe inong. Hana yum ureueng na seumayang. Nyang keudua, binatang han geubri hormat, wal kafiru harbiyu, kafé harbi, han geubri hormat. Nyang keulhèe, ureueng murtad han geubri hormat. Teubiet Islam lagèe Sukmawati, adék Megawati nyang ka teubiet Islam tamong Hindu. Dan nyoe lé buka-buka HP ya eu tak un budok nyan ku. Hana peue ya eu jih kamoe, kamoe ya lét ma di ku. Ha, ka itamong kafé, ka isiram di Hindu, ka ya lét ma di itamong di Yahudi. Ha, hai lôn hai, kudeungoe bilon ku. Ya, apa dah habéh-habéh puta-puta nama itu. Bukan Sukmawati tamong ka tamong ju deh ya lét ma di ku bakon jih budok. Ureueng peumurtad han geubri peumulia, wal murtaddu. Ureueng murtad han geubri peumulia lam agama. Nyan lam kitab, kitab rayeuk, bukan lam kitab Safinatun Najah bab taimom. Bermula binatang nyang hana han geubri hormat lam agama, lhèe boh binatang. Peurtama tarikus shalah, nyang keudua kafé harbi, nyang keulhèe wal murtaddu, ureueng murtad. Ureueng teubiet dalam agama Allah. Nyan han geubri peumulia. Hanya lagèe contoh nyoe keu jeuet lé ulama-ulama Jawa yo droe ku. Peue nan ulama lagèe nyoe Buya Syakur. Nya, peue Buya Syakur leumo nyan ka ipeugah na patong lam Ka'bah. Lé peue-peue taun putai peugah nyan ku tu. Ka ipeugah leumo-leumo agama nyan ku. Nyan wal murtaddu, ureueng murtad han geubri peumulia. Alèh nyan han geubri peumulia ureueng inong nyang ka na lakoe geumeuzina. Nyan han geubri peumulia. Bahkan yue tek-tek jok asèe lé. Ureueng agam nyang ka na inong meuzina, tek-tek jok asèe geubri peumulia. Ureueng meuzina. Nyoe Banda Aceh cukôp le ureueng meuzina lagèe nyoe nunggu. Kota Mulia Banda Aceh nyan goe syariat Islam, syariat ma itu nunggu. Pan ka syariat Islam lam Aceh, syariat tuléh mantong. Wagoe minggu nyang ka lheueh lôn peugah bak Pandam Aceh. Maijen Ahmad Marzuki, watèe digrebek bak hotel-hotel ku cak aneuk sikula tu. Aneuk sikula jeuet keu lonte tu. Awak Bireuen, awak Pidie, awak Aceh Tenggara, awak Gayo. Lôn kon lôn pujoe mat Aceh Rayeuk nyoe nok. Ya Allah, Tuhanku, beugeubi lé Allah lagèe nyoe. Lôn peugah kon sabab lôn ka treb tinggai Aceh Rayeuk, lôn beuet di Aceh Rayeuk babu. Ureueng inong Aceh Rayeuk dit that nyang jeuet keu lonte tu. Dit that. Ban baroesa wagoe minggu ka lheueh ku na idrop lonte 23 droe, meusidroe tan awak Aceh Rayeuk. Hana awak Aceh Rayeuk jeuet keu lonte tu. Kok jai baroesa awak Bireuen, dari Pidie, dari Tangse, dari gampông inong lôn, dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, awak Teumieng, awak Langsa, cukôp jai jeuet keu lonte dum nunggu. Awak lonte nyoe banyak le mahasiswi. Ma dokto ka leupah awai gua meunoe deh, bak lé gua nyan. Nyan mahasiswi, mahasiswa inong nyan inong agam beulajar ramé-ramé, tek bingé peugöt mama geuh dum inan. Maka jak Abu Lateuk han geubri jak sikula, soe jak sikula jeuet kafé nyan. Ilôn ka peugah nyan almarhum Abu Lateuk lam kubu. Meurukok geupeuhareuem. Jak sikula ngon Rusli, Rusli Bintang kon toh ngon Abu. Pageue na geubri. Maka maksiet tu. Kon salah sikula, buet bak sikula. Pergaulan bebas. Nanggroe syariat Islam. Ni syariat Islam, ni kula, na agam, na agam, ni inong, ni inong. Hana na syariat Islam ni guna Aceh, mana syariat Islam tuléh mantong, mana na syariat Islam. Ureueng zina hana rajam. Ureueng ceumeucue hana koh jaroe. Ka meuzina seupôt ngon awé, lipik seupôt na di bak meuseujid lé kérém seupôt. Meunan nyan. Koh meunan seupôt meunoe iya. Lagée agam bencong seupôt niku. Man nyan syariat Islam. Nyan mang ayah meubagi. Maka lôn insya Allah 2024 nyang geubi panyang umu lé Allah. Lôn na rezeki lôn ék wali kota keuneuk teupat mama di Madura. Lalu peugah lôn, lalu peugah lé Pak Hussein Hamidi. Hussein Hamidi beuet balong Kapolda tu. Mantan Kapolda, polisi, tentara, meuribée awak beuet balong. 2024 na panyang umu lé Allah, meunang ha meunang, ta lôn ék. Lôn ék wali kota keuneuk teupat ma keu lôn niku. Nyang ngon droe teupat urat niku. Lôn mak budé pakon. Walaupun niku nyawa mak budé niku. Wa ma aka peutujoh. Nah, ka nyang woe keunan bacut ilée. Ka hai ka hôi thai-thai meunan ka jula. Dan ka jula ka hôi thai ju. Nyan ka mak kan, kan. Mak ngon ayah nyang berbahagia, mukjizat nyang keupeuet Nabi Muhammad watée lahé ka lheueh khitan. Sunnah Rasul. Maka ureueng inong khitan, ureueng agam khitan, nyan sunnah Rasul. Mukjizat nyang keulimong malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubena apui nyang diseumah di nanggroe Persi, pintoe langét geutôb lé Allah, syaitan hana jiék u langét, apui nyang diseumah nanggroe Persi lén banmandum. Dan bandum nanggroe Arab mubée wangi nyoe. Mukjizat nyang keunam malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 360 boh patong dalam Ka'bah. Dalam Ka'bah dan di luwa Ka'bah reubah banmandum. Mukjizat nyang keutujôh, malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mak ngon ayah Ka'bah Baitullah peuet boh sagoe dimeusu, dipeugah haba Ka'bah. Peue dipeugah haba? "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Dimeusu Ka'bah. Ka lahé keubeunaran dan ka anco keubatilan, nyan deungon seubab doa Abdul Muthalib. Maka geuteupeue lé Abu Lahab. Ipeugah lé Suwaibah, salah sidroe budak Abu Lahab, Suwaibah. Peugah Abu Lahab, "Hai Abu Lahab, ya aneuk keumuen droeneuh ka lahé. Aneuk Abdullah ka lahé." Meucreut teugrok Abu Lahab nyoe, seunang that até, bèe wangi. Beudôh Abu Lahab jak plueng bak rumoh Aminah, bak rumoh ayah Abdul Muthalib. Abu Lahab nyan aneuk Abdul Muthalib nyoe. Abu Muthalib na 16 boh aneuk. 10 boh aneuk agam, nam boh aneuk inong. Salah saboh aneuk Abdul Muthalib, Abu Lahab. Salah saboh aneuk Abdul Muthalib, Abu Thalib, paman, paman Nabi. Ka troh bak rumoh, keudeh bak rumoh, di rumoh peugah uma, seunang that até geungieng bèe wangi Muhammad. Kalau geuboh nan watèe nyan. Seunang that, karena seunang that beurita lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab roh geukheun sikrek. Wahai Suwaibah, gara-gara gata neujak bri beurita bahwa aneuk keumuen lôn, aneuk Abdullah ka lahé, gata uroe nyoe, hai Suwaibah, ka lôn peumeurdeka daripada budak. Meupeue budak? Kon beudak. Beudak. Ka bahasa Arab, beudak. Beudak boh muka. Budak. Namiet. Badak. Badeuk. Ha. Nyan laén bahasa Arab. Tupèe. Cong u. Baréh tupèe, baréh zumah. Tupèe. Cong u. Tapèe. Pajoh-pajoh. Tipèe. Peungeugop. Na baréh zumah, baréh kasrah, baréh fathah. Nyan laén-laén makna. Kalbun, asai, qalbun, até. Makanya peunteng that bahasa beuna ileumèe agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka peugah lé Abu Lahab, "Wahai Suwaibah, gata malam nyoe ka neubi beurita, lôn teupeue aneuk keumuen lôn ka lahé, aneuk Allah, gata sibagai budak, sibagai gata namiet lôn, gata ka lôn peumeurdeka daripada budak." Maka mak ngon ayah, gara-gara geupeumeurdeka budak seunang lahé Nabi Muhammad, Abu Lahab nyoe dalam seujarah, dalam kitab Sirat Nabawi, setiap malam Senin, na nyang peugah setiap malam Senin, na nyang peugah setiap malam Senin sithon, sithon sigoe malam Senin. Nyan setiap malam Senin. Tapi pendapat yang kuat, setiap malam Senin Abu Lahab geupeuringan azeueb oleh Allah Subhanahu Wa Taala deungon azeueb nuraka. Pakon? Karena seunang lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka geucok Nabi Muhammad lé Abdul Muthalib geupeulingka Ka'bah, geukheun salla alaika, lheueh tujoh goe geupeulingka geuboh nan cucoe Muhammad. Nyang boh nan Nabi Muhammad, Muhammad Abdul Muthalib. Peue makna Muhammad geutanyong lé ureuëng Arab? Ubena aneuk agam nyang ka lahé jazirah Arab, gohlom peureunah na nan Muhammad. Geuseuôt Nabi Muhammad Abdul Muthalib, "Wahai rakyat lôn, lôn boh nan cucoe lôn, aneuk daripada Abdullah dan Aminah, lôn boh nan aneuk lôn cucoe lôn nyoe, yaitu Muhammad." Makna Muhammad yang terpercaya, yang sangat terpercaya. Nyan maka soe ubena that batat kayèe batèe, cucoe lôn Muhammad nyoe sangat dipercaya. Maka lheueh nyan Nabi Muhammad meunyoe di donya, rakyat, umat di donya, ubena asoe donya keu Nabi Muhammad. Geuhôi Muhammad, ubena asoe langèt, ubena asoe langèt para malaikat mandum keu Nabi Muhammad, ka Muhammad geuhôi Ahmad. Peunduduek langèt keu Nabi Muhammad geuhôi Ahmad, peunduduek donya keu Nabi Muhammad, Muhammad. Muhammad saboh nan Abdul Muthalib, peunduduek langèt Ahmad saboh nan Allah. Pat geutuléh Allah? Dalam Al-Quran. Nyan, bèk pike peunduduek langèt Muhammad cit kon. Peunduduek langèt keu Nabi Muhammad geuhôi Ahmad, peunduduek donya keu Nabi Muhammad geuhôi Muhammad. Tapeugah ngon singkat beuhabéh seujarah bacut teuk. Geucok lé Abdul Muthalib geuseurahkan bak mak gobnyan Siti Aminah, ureueng Arab, adat istiadat ureueng Arab, aneuk hana geubi susu keudroe. Meunyoe kheun basa Aceh hana geubi nènèn keudroe. Meunyoe kheun basa di Aceh Rayeuk nyoe hana geubi miek keudroe ataupun mom keudroe. Maka geujok Nabi Muhammad bak Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah sidroe ureueng inong, mak ngon ayah ureueng inong nyoe jak tupah-tupah bi susu aneuk miet. Salah saboh keukurangan Halimatus Sa'diyah, gobnyan payudara blah wie ubit. Keusiep. Maka watèe lheueh geucok Nabi Muhammad ngon bagaih tapeugah, watèe lheueh geupumom Nabi Muhammad blah uneun payudara gobnyan lagèe ureueng inong laén, maka Nabi Muhammad han geutem piep mom blah uneun, geupiep mom blah wie. Beugitu teupèh babah Nabi Muhammad ngon payudara, yaitu Halimatus Sa'diyah, maka payudara Siti Halimatus Sa'diyah blah wie nyang keusiep, ya ubit, langsong puléh keulayi. Nyan salah saboh mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alheuh nyan geupuwoe u nanggroe gobnyan. Bak gampông Halimatus Sa'diyah ka meuthon hana ujeuen. Beugitu troh Nabi Muhammad, geupeuthon ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala. Ubena binatang, tumbuh-tumbuhan geubi keusuburan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn peugah bacut teuk, 4 thon umu Nabi Muhammad sajan Halimatus Sa'diyah. Maka alheuh nyan geupulang keumbali bak mak gobnyan, yaitu Siti Aminah. Maka lheueh pulang Siti Aminah, geutanyong lé Nabi Muhammad bak mak gobnyan, "Wahai mak lôn, pakon aneuk laén na ayah, lôn hana ayah? Pakon aneuk laén na abu, na abi, lôn hana abu, hana abi, hana ayah?" Siti Aminah ro ie mata, geutanyong lé nyan lé aneuk. Maka geuseuôt Aminah, "Wahai aneuk lôn, gata aneuk meutuwah kon hana ayah, gata aneuk meutuwah umu 3 buleuen gata dalam kandongan lôn, ayah gata meuninggal dunia, woe beuniaga di nanggroe Syam." Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Wahai mak lôn, wahai Ummul Aiman, meunyoe cit ayah lôn hana lé, pat kubu ayah lôn?" Maka beudôh Nabi Muhammad ngon Siti Aminah jak seutôt kubu lakoe, Aminah jak seutôt kubu linto keuh, Aminah dan aneuk gobnyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam jak meurumpok kubu ayah, jak meurumpok keudeh mak ngon ayah di neugri Abwa. Troh keudeh u neugri Abwa, lheueh jak kunjong kubu ayah Nabi Muhammad, mak gobnyan jatoh sakét, Siti Aminah meuninggal dunia. Umu 6 thon Nabi Muhammad. Mak ayah hana lé, mak hana lé, meunjadi yatim piatu. Geucok lé Ummul Aiman, geupuwoe keunoe nanggroe Meukah, geuseurahkan bak nenek gobnyan, yaitu Abdul Muthalib. Abdul Muthalib watée nyan umu 78 thon. 2 thon geuasuh Nabi Muhammad. Mak ngon ayah Abdul Muthalib ka umu 80 thon, ka tuha gobnyan sakét, keumbali keupada Allah, meuninggal dunia. Umu 4 thon Nabi Muhammad, umu 6 thon hana lé mak, umu 3 buleuen hana lé ayah, umu 8 thon Nabi Muhammad hana lé mak, hana lé ayah, hana lé ayah, hana lé mak, hana lé nenek, maka umu 8 thon tinggai seubatang kara. Tapi sigohlom meuninggal dunia, Abu Thalib geuwasiet bak aneuk gobnyan, "Wahai aneuk lôn Abu Thalib, meunyoe lôn meuninggal dunia, tulông sigoe jaga Muhammad." Geuseuôt paman gobnyan Abu Thalib, "Jeuet, wahai ayah lôn." Maka lheueh meuninggai Abdul Muthalib, Nabi Muhammad geuasuh lé paman gobnyan, yaitu Abu Thalib, umu 8 thon sampai umu 25 thon. Bermacam-macam bentuk kejadian hasutan, bermacam bentuk kepada Nabi Muhammad. Tapi nyang bandum nyan nyang teuntang, yaitu paman gobnyan Abu Thalib. Dalam sejarah Abu Thalib cukup sayang keu Nabi Muhammad. Bulée bak Muhammad, jawöng bak Abu Thalib. Tapi akhé keuhidupan Abu Thalib, meunurot peundapat, Abu Thalib hana maté dalam iman, han geutem meuucab dua kalimat syahadat. Meuucab han tem, maka dalam huköm Islam, para ulama-ulama geupeugah, Abu Thalib dalam Al-Quran, dalam hadis, hana meusaboh ayat hana meusaboh hadis, hana meusaboh seujarah nyang na caci maki keupada Abu Thalib. Abu Thalib mukmin indallah, kafir indan nas. Abu Thalib di sisi Allah mukmin, tapi bak mata manusia geupeugah nyan kafé. Tapi nyang seubeuna jih, nyang teupeue keuadaan Abu Thalib nyang sayang keupada Nabi Muhammad, itulah Allah Subhanahu wa Taala. Pabéh jeuet teuk walaupun ujeuen. Ka, alèh nyan mak lôn nyang berbahagia, mulai umu 8 thon, umu 25 thon, Nabi Muhammad sajan Abu Thalib. Umu 25 thon Nabi Muhammad, mulai umu 18 thon, ka mulai peulara-peulara kaméng, peulara kibas, mita péng keudroe keuh. Mita rezeki keudroe, nyan umu 24 thon meunyelang 25 thon, Nabi Muhammad jak beuniaga barang dagangan sidroe winong kaya, winong hartawan, yaitu Siti Khadijah binti Khuwailid. Jak ba-ba barang dari nanggroe Meukah ba u nanggroe Syam, dari Pidie ba u Banda Aceh, meunan contoh jih. Ba-ba barang, ba-ba barang, Nabi Muhammad paleng jujur Teungku. Ureueng laén ba barang sibuleuen habéh. Nabi Muhammad jak phon sibuleuen habéh mandum. Jak kali keudua 20 uroe habéh mandum. Jak kali keulhèe 15 uroe habéh mandum. Jak kali keupeuet 10 uroe habéh mandum. Jak kali keulimong 5 uroe habéh mandum. Jak kali nyang keunam 3 uroe habéh mandum. Jak kali nyang keutujôh 1 uroe habéh mandum. Kareuna jujur. Maka watèe geu-eu Nabi Muhammad nyan, Siti Khadijah cinta keupada Nabi Muhammad. Galak keupada Nabi Muhammad. Galak that. Luar biasa galak Nabi Muhammad, tinggai sapeue aku. Hai pane mungken ka nyan sidroe aneuk yatim piatu, kon ureueng gasien, kon ureueng kaya, ureueng gasien. Hana mungken sidroe Siti Khadijah sidroe wanita hartawan, gobnyan galak, maka Siti Khadijah hana pat peugah haba lé, geupeugah keudroe geuh, "Wahai Muhammad, lôn lakèe meukawen deungon gata." Deungon droeneuh watèe nyan gohlom geuangkat meujadi rasul. Geuseuôt Nabi Muhammad, "Wahai Tuan Siti Khadijah, hana mungken lôn meukawen ngon droeneuh, ngon gata, ngon droeneuh, kareuna lôn sidroe aneuk yatim piatu. Lôn tuan, mak hana lé, ayah hana lé, nenek hana lé, lôn ureueng gasien. Hana mungken droe sidroe inong kaya, janda kaya." Peue seuôt Siti Khadijah, "Wahai Muhammad, neumeukawen ngon lôn." Maka Nabi Muhammad ka geulakèe meukawen, meukawenlah Nabi Muhammad deungon Siti Khadijah. Nabi Muhammad umu 25 thon, Siti Khadijah umu 40 thon. Ubena harta keukayaan Siti Khadijah bandum geuhibahkan, geuseudeukahkan, geuwakafkan keupada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe na aneuk muda-muda di Cot Keueung nyoe na deungoe mantong peue hana? Bila aneuk muda-muda di Cot Keueung, kadang na janda-janda nyang 40 thon, ramah ju, ramah ju. Nyan dikira ju Siti Khadijah peuninggalan Arab Saudi nyoe. Nyan, na aneuk muda-muda deuk nyang umu 25, 20 thon, na janda-janda di Peuuek nyoe di Cot Keueung 40 thon, ramah ju, cok ju, cok ju. Nyan ikot sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad lheueh meukawen Siti Khadijah, lahé aneuk peuet droe. Aneuk peurtama Siti Fatimah. Aneuk keudua Ibrahim, umu 1 thon meuninggai dunia. Aneuk nyang keulhèe Thayyib, umu 6 buleuen meuninggai dunia agam. Aneuk nyang keupeuet bak rahim Siti Khadijah, yaitu Qasim, maka umu 3 buleuen meuninggai dunia. Mak ngon ayah berbahagia, lhèe boh, peuet boh aneuk lahé Nabi Muhammad bak rahim Siti Khadijah. Maka umu 40 thon Nabi Muhammad tapeugah deungon bagah geuteurimong wahyu bak Allah Subhanahu wa Taala. Ayat nyang peurtama geupeutrön lé Allah, "Iqra." Dan umu 60 thon Nabi Muhammad geuwoe bak Allah, wafeuet, geuwoe bak Allah malam Isnin cit, malam Isnin lahé keunoe u donya, dan Nabi Muhammad malam Isnin cit wafeuet lheueh suboh, lheueh seumayang suboh, Nabi Muhammad meuninggai dunia. Sigohlom lahé Nabi Muhammad keunoe u donya, sigohlom Nabi Muhammad wafeuet geutinggai donya geuwoe bak Allah, geuwasiet. Nyang peurtama geuhôi umat, "Ummati, ummati, ummati." Sigoe-goe teuk nafah ka trok bak reukueng, nyawöng trok bak reukueng. Hana geuhôi Siti Khadijah, hana geuhôi Siti Fatimah, hana geuhôi Siti Aisyah, hana geuhôi Hasan dan Husein. Tapi Muhammad, Nabi Muhammad geuhôi, "Umat, umat, umat, umat." Begitu sayang Rasulullah kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua geuwasiet, "Salati, salati, salati." Wahai umat lôn, wahai sahabat lôn, walaupun lôn hana lé, bèk katinggai-tinggai seumbahyang limong boh watèe. Bèk tinggai-tinggai seumayang. Nyoe malam nyoe mungken na mak ayah gohlom seumayang, woe u rumoh eunteuk sikat igoe-igoe, gantoe ija-ija seumayang. Rayeuk that desya tinggai seumayang. Maka mak ngon ayah, seumayang leuhô peuet rakaat, seumayang asa peuet rakaat, fadilah seumayang leuhô peuet rakaat, Fadilah seumayang asa peuet rakaat, peuet tamah peuet lapan. Fadilah leuhô ngon asa geubuka lé Allah pintoe syeuruga lapan. Seumayang asa, seumayang maghrib lhèe rakaat. Seumayang isya peuet rakaat. Lhèe tamah peuet tujoh. Fadilat seumayang maghrib lhèe rakaat. Fadilat seumayang isya peuet rakaat. Geutôb lé Allah pintoe nuraka tujoh. Seumayang suboh dua rakaat. Rakaat peutama untuk peuamphon desya uroe. Rakaat keudua untuk peuamphon desya malam. Leuhô ngon asa fadilah geubuka pintoe syeuruga lé Allah. Maghrib ngon isya, fadilah jih geutôb pintoe nuraka. Suboh dua rakaat, rakaat peutama untuk peuamphon desya uroe, rakaat keudua untuk peuamphon desya malam. Maka soe mantong nyang tem seumayang, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Maka sigohlom geutanyoe tapeubuet ibadat, mak ngon ayah, mari tanyoe tamita ileumèe supaya ngat sah ibadat deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Barangkasoe dimeuamè tan ileumèe, amè gobnyan geutulak mantong dan beurlaku. Maka oleh sabab nyan, meucik lôn, inong dan agam, aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, tanyoe ka talaksanakan tapeugèt peurayaan Maulid lagèe nyoe, apapun cerita, beurangkapeue sibuk, beurangkapeue geutanyoe keugiatan, geutanyoe bèk sagai-sagai tinggai seumbahyang limong boh watèe. Saboh watèe tatinggai seumayang suboh deungon sengaja, kon teungeut, kon tuwoe, geusiksa lé Allah 60 thon dalam nuraka. Kiban 60 thon lam nuraka? Siuroe uroe akhirat lagèe sithon trép di donya. Saboh watèe tatinggai seumayang leuhô deungon sengaja, desya mak ngon ayah lagèe tareuloh Ka'bah Baitullah. Saboh watèe tatinggai seumayang leuhô deungon sengaja, kon teungeut kon tuwoe, geudesya, geubri desya lé Allah lagèe tareuloh Ka'bah Baitullah. Saboh watèe tatinggai seumayang asa deungon sengaja, mak ngon ayah meubahgia, desya jih lagèe tapoh ureueng Islam 1000 droe tiep uroe. Nyan desya geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboh watèe tatinggai seumayang maghrib deungon sengaja, mak ngon ayah meubahgia, desya meunyoe aneuk agam, meunyoe ureueng agam, saban lagèe jimeuzina ngon ma droe dikeue Ka'bah Baitullah, meunyoe aneuk inong, saban desya lagèe jimeuzina ngon ayah droe dikeue Ka'bah Baitullah. Begitu raya desya ureueng nyang tinggai seumayang deungon sengaja. Mak ngon ayah, saboh watèe jitinggai seumayang Isya deungon sengaja, kon teungeut kon tuwoe, nyoe teungeut kon tuwoe wajéb qadha, desya jih Allah Subhanahu wa Ta'ala han geubri tinggai di ateueh donya nyoe, yue teubiet lam donya nyoe, yue mita donya laén, han geubri meutuhan ngon Tuhan Allah, yue mita tuhan laén, yue mita donya laén, han geubri duek lam donya nyoe, yue teubiet lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu murka kepada manusia-manusia inong dan agam, yaitu hana tem seumbahyang. Maka geutanyoe, ulah apapun cerita jih, tinggai seumayang, bèk tinggai-tinggai seumayang. Kadang nyang muda-muda tinggai seumayang. Watèe lheueh seumayang nyang muda-muda, kadang nyang muda-muda, peue aneuk inong, aneuk agam tinggai seumayang. Watèe ka tuha bacut qadha seumayang nyan. Makiban qadha seumayang, peue cok watèe siuroe sigoe minggu qadha seumayang? Ka meunan. Lheueh seumayang leuhô, qadha leuhô. Hana meunyoe mah. Lheueh seumayang leuhô, qadha leuhô. Lheueh seumayang asa, qadha asa. Lheueh seumayang asa, hareuem seumayang, keucuali seumayang qadha ataupun seumayang hajat, nyan jeuet seumayang. Lheueh seumayang asa, qadha asa. Lheueh seumayang leuhô, qadha leuhô. Lheueh seumayang asa, qadha asa. Lheueh seumayang maghrib, qadha maghrib. Lheueh seumayang isya, qadha isya. Lheueh seumayang suboh, qadha suboh. Nyoe seumayang qadha, lheueh suboh, lheueh asa, nyang hana geupeuhareuem oleh Allah Subhanahu wa Taala, supaya geutanyoe sah ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka mudah-mudahan mak ngon ayah berbahagia, geutanyoe ceuramah bak malam nyoe meunurot keuadaan ujeuen ka siteungoh sa, bunoe poh 10 kureueng 15 lôn tuan ék bak podium nyoe, kadang na haba lôn hana jroh, hana mangat neudeungoe. Kareuna nyoe keuadaan lagèe nyoe mak ngon ayah, lôn tuan lakèe meu'ah beurayeuk that, kareuna malam nyoe lôn tuan akan lôn balek. Insya Allah walaupun keuadaan ujeuen, kareuna nyoe keuadaan ujeuen, nyoe mantong haba lôn tuan, leubeh lôn kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Sigohlom neubeuet gaki walaupun ujeuen, bacut tameudoa keupada Allah supaya amai geutanyoe dan nanggroe geutanyoe bandum nyoe dan geutanyoe beugeubri panyang umu lé Allah, beujiôh bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم والعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم طول عمرنا يا الله، وصحح أجسادنا ونور قلوبنا، وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا، وإلى الخير قربنا من شر بعدنا، واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا عددت لكل حول لا إله إلا الله، ولكل هم وغم ما شاء الله، ولكل نعمة الحمد لله، ولكل رضاء وشدة الشكر لله، ولكل عقوبة سبحان الله، ولكل ذنب أستغفر الله، ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، ولكل ضيق حسبي الله، ولكل قضاء وقدر توكلنا على الله، ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والضراء والقتال ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والضراء والقتال ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والضراء والقتال ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. Mak ngon ayah leubeh langkung lôn tuan lakée meu'ah. Walaupun ujeuen, walaupun han jeuet neuwoe neuduek sinan siat ilée, lakée doa bak Allah beugeubri pirang ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.